Hello, Chris i Hecklington 3 Carbon Inside. Sionet Sifai efo Bren. Hello. Yes there. Efo Bren. Croeso'r haglediad. Ydych chi yma? Da ni'n licio chwarae chydig bach o byrfyfyrio wrth i ni gychwyn. Croeso'r haglediad. Sionet sy'n fan hyn gyda Bryn. Hello. Estyn. Hello. Jyst eisiau dechrau'n chi? Jyst eisiau mixio pethau fyny? Dwi'n gwybod os ydych chi wedi sylwi, cos yn amlwg oedden ni gyd definitely wedi sylwi bod penblwydd yr haglediad newydd fod. Nid chi'n eich sylwi yn dechrau na, dim Sionet nath i'n neud yr intro. Oedd impression fi really da. AI oedd o. AI oedd o, ia. Oedd wedi AI Sionet. Pan fydd AI yn gallu neud mach, dyna pryd, all bets are off, Terminator times, Skynet, Sentience. Fel o'n i wedi sôn cynt, nath Bryn atgoffa ni just cyn cychwyn recordio'r amazing podcast yma, bod penblwydd yr haglediad newydd fod. Da ni yn 2 I mean, beth hyd yn oed yw hyn? Really? Yr oed nid yw'r dewisiadau GCSE. Wel, sa'r un yn ni yn mynd i ddewis chwaraeon na, guys. I'm sorry, shit, I'm busy. Yes, they're actually in runner. Shit. Okay, speaking for myself. Guys, diolch am wneud hyn hefo fi a cadw ni'n i fynd am 4 mlynedd ar 10 diwetha. I rheina o'na chi sydd yn newydd i'r haglediad, ddim lot yn chi, but diolch yn tiwnio fewn. Cychwynno ni fel podlediad tech, nath datblygu fewn i podlediad mit, nath datblygu fewn i ffordd i survivio lockdown, all of that. A wan mae just yn chartio'n descent ni mewn i madness tra da ni'n gwylio ffilms a just... Ni'n heneiddio. A da ni yn, off mic, Mae'r sgwrs pubs llwyd wedi bod. A rwan mae o'n sgwrs on mic. So, sorry. I mean, o'n i'n mynd i ddeud i beth. Onid ti, right. Mae hwn wedi bod yn thema bywyd, right. Okay. Y lleia dwi'n mynd ar actual social media, y mwyaf dwi'n deud ar y podcast yma. Cos dwi fel, dwi'n mynd rhannu lot amdano mywyd. A wedyn dwi'n cofio, oh shit, ti'n siarad amdano fo am 2 awr bob mis, hefo bobl ti ddim yn nabod. As in, dwi'n nabod chi'ch dau, ond mae gen i ni wrandawyr sydd yn shocking i fi bob tro. Be sy'n mwy shocking ydy, mae rhaid nhw hyd yn oed yn bod yn anhygoel ac yn helpu cyfrannu at hosting a cadw'r haglediad i fynd am y 4 mlynedd ar 10 nesa. Sadists a masochists ydy'r math yna o bobl. Our kind of people. Our kind of kinky nerds. Diolch yn fawr. Diolch yn anadwy i Daf y Gath, sydd ddim hyd yn oed just yn nerd, mae hefyd yn gath. Ab Agwedd a Jamie am rhoi pres fewn i'r cwpan coffi. Da ni mor ddiolchgar i chi. Dwi'n gwybod pam bys chi eisiau mwy o'r stuff ma. Diolch i chi gyd. Diolch i bawb sy'n gwrando. Bawb sy'n twynio fewn. Ni'n gobeithio bod ni'n gallu cadw cwmni i chi am yr 2 and a bit awr nesa. Who am I kidding? It's 4 hours erbyn hyn. 4 awr. Ymddiheiriadau am y Saesneg fanna. Mi welis i tweet Kevin Roberts yn deud, y mwyaf mae bobl yn siarad ar podcast, yr hira maen nhw'n mynd, y mwyaf Saesneg sy'n mynd fewn. A'r geiriau, ti'n meddwl na i nidio, ac yn i fel, dwi ddim yn teimlo bod Kevin with a C a na E-dot, ddim Ti'n meddwl nath o newid i enw pan oedd o'n ifanc i cael gwarad o'r C i'r C? I don't know, dwi roed wedi gweld neb o'r enw Keith efo C. Os ydych chi'n Keith efo C, sgwennwch fewn. Please sgwennwch fewn, rhwch bres i ni. I mean, gallech chi totally neud hynna. So, mis yma, mae hi'n fis Hydref, mae hi'n spooky season, drwchwch, mae gennym ni pwmpenni ym mhob man, pwmpenni yn biodegradable gwepri copi rhoed ar hyd eich ffrynt chi, Americanisms i importio. Mae'r planed yn boddi ac y llosgi yn ei hun. Mae late stage capitalism wedi dod am dy enaid di.
Mae'r byd yn disgyn mewn i'r rhyfela. Okay. Misinformation everywhere. I mean... Mae AIs am cymryd drosodd. Neu, gallech chi neud... Dwi totally mynd i siarad am hyn fwy yn y show. Gallech chi neud, be dwi'n neud, sef gwrando ar llyfr Jenny Odell amdan sut i basically disengageio o'r attention economy wrth dal cerio am bethau. Mae hwn i ddod yn y philosophical ail hanner ar ôl i ni hitio'r booze, okay? Ond... Bryn di neud o. Disengageio o'r attention economy. Do. Da, actually. Bryn. Wel, hwnna'n O'n i'n meddwl, dwi'n meddwl siwr rhywun yn sôn amdan hwnna, oedd hi'n neud araith on Google yn sôn am disengageio o'r attention economy. Yeah, mae Jenny Odell, right, we'll get into it. Sorry, Kevin. Fe gewn ni fynd i mewn i ddefe. Hefyd, Kevin, fuck off. Whoa. I mean, os da ni eisiau siarad Saesneg, rwy'n siarad Saesneg. Os da ni eisiau taflu geiriau Eidaleg i fewn yn Ysgol Gleneithwy found dead in a ditch. Os da ni eisiau neud un Klingon, nhw'n neud fucking Klingon, okay? So Cypla. Cypla. Dyna gyd dwi'n gwybod yn Klingon, dwi ddim yn gwybod beth mae'n feddwl. Bryn? Offside, dwi'n meddwl di o. Offside, ie. Ref? Mae hefyd yn meddwl ti di charge fi gormod am y gwyn, sydd hefyd yn like weird. Mae bach yn weird area. Offside, ref. Too much for the wine. Yeah. So, Haclydiad, da ni wedi deud diolch. Dwi eisiau deud diolch eto un cyfranwyr anwyl ni. Diolch i chi am tiwnio fewn. Dwi'n gwybod beth da chi yma am. Da chi ddim yma am y stories amdan AI yn cymryd drosodd a sut mae Google yn newid search queries just er mwyn rhoi advertisers i chi. Sam Bankman-Fried a the UK's online safety bill. Chi ddim yma am y stuff na. Chi yma i wybod be booze mae pawb yn yfed. Yeah. That's right. Section cynta. Spooky, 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 ooky. Ydy'r agenda. Okay. Dwi mynd i ddal cardio dda yn y bach yn ormod fan. Let's bring it down. Let's offside. Cypla. This one time, yn fy hanes i, o'n i'n goffo gweithio'r heno. That's right. Heno. A'r whole point o heno, beth yw'r hook ar hwn? Ac o'n i'n mynd... dwi'n yn cedi bod ti'n gallu neud hook ar fel like hanes bont yn Aberteifi. I don't know be. Does rwy'n di croesi bont ar fel yn sôn am cysylltu pobl right. Bont newydd yn Aberteifi wedi agor sy'n cysylltu y pobl yr ochr chwith i'r ochr dde. Okay, Bryn. Obviously ti career ti fel very high-powered security executive was just a sham. Dyle ti fod... Just deud rhywbeth fath o Catherine Zeta-Jones wedi croesi'r bont yma yn y gorffennol. Ie. Nôl yn 1978, oedd Catherine Zeta-Jones yn sefyll ar y spot yma yn union. Ac yn edrych allan yn gobeithio un diwrnod fysa hi ar Darling Buds of May efo Derek... Go on. David Jacobs. Jason. David Jason. Di hwn ddim hyd yn oed yn millennials content. Mae hwn yn fel... Oedd i actually gobeithio bod fysa Derek Jacobi yn efo. Oedd yn anffodus David Jason gafodd i... Anyway, Aberteifi. So yeah, does gen i ddim hook i hwn. Shout out i Aberteifi. I mean... Ma'n lle neis. Charity shop's good na. Si joio Jyn. Anyway, oh god, na. Right, keep going, Sean. Keep going, Sean. Booze oedd yn chat ni. Wante, dwi'n mynd i neud i draw i Gynarfon gynta. Oherwydd, mae Yes wedi bod yn neud sound effect jingly hefo booze fo. Dwi'n bod efo headphones ma. Efo noise cancelling spectacular headphones fi. A bob hyn a hyn mae yna rhyw reusable straw fach yn popio fewn i golwg. Beth sy'n yfed, Yes? Wel, o Bontadeli. Well, no. Sponsored by. Nes i ofyn nhw, ydy'r cider yma rhy neis i fi wneud mulled cider allan o'n fo? A'r atab oedd, ydy, ond mi nhw nes, beth bynnag. Yeah.
Because we don't follow the rules. Yes, dyn nhw'n dwnsio round, just yn flicio'r fys I pawb Bonta Deli mynd, dwi'n mynd I neud malt cider efo'r shit na. Pallets real cider, 6%. Like a fake cider. Traditionally made. Handmade at Blaen Gownie Farm, our real cider is slowly fermented, producing a unique, rich flavour year on year. Tebyg iawn I Iest. Caerphilly. Yay! It's my spiritual home. So nath o ferwi ar y stof am eiliad. Mae'n ysbritiol I chdi. Chdi hefyd. Holy cakes! Ti'n iawn? O'n i'n meddwl na bo Iestyn yn ei bit. O'n i'n genuinely meddwl bo Iestyn yn ei bit. A ges I actual dychryn. Dwi'n lyfio hyn. Spooky. Be sy'n mwy spooky na Iestyn yn wastio cider neis I wneud malt cider. Hogan bach fi'n dod I nôl llyfr darllen hi. Sorry. Cadw fo fewn I asmo ffynnu. O'n i'n gofyn, yes. Di Caerphilly hefyd yn disgrifio sut y gofal a ti'n cymeryd yn agor y botal ac yn neud y cider. Mi oedd o'n... Oedd. So John Fain. Mae o... Dwi'n siŵr am seid... Hang on, na I fosi'r seid ar y ben I hun. Okay. For scientific reason. Dwi'n fan o seidr generally. Ond, mae hwnna'n blasu fatha 1994. Back in the day, cider times. Fatha strong boy, White Lightning. Beth yn deud wrth bobl Bonta Deli? Diamond White. Wow. Peth o di... Ond efo'r herbs and spices a'r tangerine, mae'n lyflu. Os ti eisiau neud the bog standard mulled wine, ti roed dy cider arferol the White Lightning a bachu. Os ti eisiau neud y next level, ti mynd I fewn efo cyrwysion really da. Mae'n half ashe, de? Yeah. I mean, ti'n gwybod be? Dyna ffordd Japanese. Da ni ddim yn half-ass hi. Dim half-ass Wales fy yma. Na. Mante, mae yna gwydyr gyda liquid coch tywyll hylifol, really tywyll nice. Be welis I oedd botol efo scarf ymlaen. Oh my god. Siarad fan I Bryn, beth sy'n digwydd efo ti? Millennial bottle efo yma. Beth yw... Properitia Sperino Uvaggio 2018. Mae'n gwyn coch. Good. Dwi'n meddwl bod o'r dwyrain o'r gogledd dwyrain o'r Eidal. A yna'r oll allai actually deud yn edrych ar y botal, ond mae o yn blasu. Dwi'n cymryd bod y gyd yn Eidaleg. Mae gyd yn Eidaleg. Lovely. Mae o'n blasu dda. A nes I ddeud prawma, o'n i'n ddeud sgrem amser mynd I nôl I byd o'r siop, na I just i'r cornel lle mae'r gwyn da, a na I agor y botal gwyn da, chys dyna di'r sort of osos dwi'n bod yn gael, so... Pen ti'n heiddi fo. Nes ti reid am all sosban a spices efo fo? Na ddo. Come on. Na ddo. Filistiaid. Chys doedd gynnau ddim spices na byd yn y tŷ, ac o'n i'n... A hefyd... Really ddim efo amser mynd i'n ôl... Does gen i fo'n Bonta Deli rhwng gornel, lle jyst yn gallu mynd a troi fyny a cael drinks neis. Hynna hefyd. So... Be am dyna titha, Sionet? Be sy'n gen ti on the go? Guys, mae gen ni bach o interactive game ar hyn o bryd. Where's the booze? Right, mae gen I 2 option booze a dydw I heb cychwyn. Maen nhw'n basic iawn, ond dwi'n teimlo gan bo fi, dwi jyst yn mynd I adael I fy mywyd cael ei reoli gan ffawd. Mae gen I unai yr shochu fermented super strong Japanese booze da ni wedi siarad amdan ym mhob episode ers I fi ddod nôl o Japan. Hang on. Japan? Ti'n mynd I Bromas 20 a checkout. Bromas 20 a checkout. Neu mae gen I botel o 10-year-old Tony Port o Lidl sydd yn good stuff. Chos mae gen efo stickers yn dweud bod o'n dod o actual Porto. So, dio ddim o'r nonsense. Fake port.
Porto lle dwi wedi bod am rhan fwy o'r wsos. Ti wedi bod yn Portugal? Oh my god! Okay, actually, o'n i'n gwybod y bit am Portugal, sef dwi wedi cael bach o wysos, ond hefyd, Porto, ddo... Porto, ie. Mae'n Porto, esti lawr o Tyrafon? Na, ddo. Esti business park. Efo rwy'n yn dweud... Yna massive bont. Dwi ddim yn jocian, mae'na massive bont yna. Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones, sefyll ar y bont yma, yn meddwl am David, hen goalkeeper Lerpwl, David James. Mae yna bont spectacular yn Porto. Dwi ddim hyd yn oed yn jocio yn Google chi. Mae hi'n amazing. Dwi wedi bod yn casglu French magnet o llefydd dwi'n hedfan ni. Yr un o Portugal ydi bont anferthol ma. Peidiwch ydig. So, dyna di'r option. So, a ddylwn ni fynd am Tony Port. O, dos am y port, eich gan bod yna gysylltu. Mae'n thematic. Ie. Mae gennau box fan hyn o stinky cheese hefyd i fynd hefo fo. Mae gen I Stilton. So mi fydd hi'n Port a Stilton I fi yn ystod sioe. Classy. Dyna. Na ni. A barod? Sorry, hang on. Sorry, fyddai just mynd i Sorry am reverse ASMR. O'n I di anghofio tynnu mic fi fynd yn toilet fan'na. Fel dyn ni'n galw fan y busnes, comfort break. Please rwch y mic lawr, bobl yn mynd am comfort break. Yikes. God, mae hwnna'n lush. Yndi? Aldi, ti'n dweud? Ie. Aldi, right? Lidl, sorry. Lidl. Rai fi fynd a trio'r siopa diri yma, da chi'n dweud. Maen nhw holl ffordd draw yn Bangor. A mae Morrison's just gyferbyn. A bonta, rhys rhwng gwrn. Dwi yn unwel am just na I fynd I Lidl achos dwi di rhoi fyny ar trio cael unrhyw fath o clas pan mae'n dod I fel bwyd a pethau. Fi just fel, beth yw'r basics sydd ddim yn... Ti'n ma beth, da ni heb siarad am ultra-processed food ar y sioe ma. Dwi'n teimlo bod o'n Iestyn kind of... Ti'n setio Iestyn o? Oh god, sbiw yn efo. Oh my god, wedi colli... Alton Hives! Oh god! Ydych chi'n gyda shingles? Blymenec. So basically, dwi'n ffeindio Lidl yn greit ar gyfer stuff sydd ddim yn mae'r ultra-processed food yna yn just 90% o stuff sy'n yna. Ond mae'r llysiau'r ffrwythau a just basics. Ti'n mynd yna, ti'n mynd cael dy ripio off, mae'n iawn I fi da. Chat am ultra-processed food yn an after party. Edrych ymlaen pawb. Gynni siarad am tech. Dyna be mae'r big bucks yn cael ei wario ar y sioe ma amdan. Insight. 99% o budget y sioe ma'n mynd ar. I mean, mae Dafagath a Bagwedd a Jamie a'r holl patrons arbennig hyfryd sydd wedi cyfrannu ni yn y gorffennol ac yn y dyfodol. Bechos beth yw amser. Maen nhw eisiau gwybod ein barn ni heb ymchwil na gwybodaeth am materion mawr tech y dydd. Ac os nad ych chi eisiau, mae Yes wedi rhoi chapters fi, skipiwch ymlaen i'r bullshit amdan ffilms. Dwi'n totally ddim wedi deud pa ffilm da ni'n watchad. Paid a deud. Rwy'n gweld os ydy pobl gweithio allan. Dwi'n mynd gwybod. Dwi'n mynd i dropio dim hints chwaith. Mae hwn di bod yn very... Dyna pa bydd o'n anodd I nhw'n dychmygu. Mae o'n ffilm sydd yn fel, di hwn ddim yn spooky. Fucking hell! Mae hwnna weird! Kind of film. Yeah. A mae hynna just yn edrych ar gwynab yr prif dyn yn y ffilm hefyd. I mean, Jared Leto of the 80s. Yeah. Okay. That's no. Mae gen I nodiadau. Anyway, dewch efo ni ochr arall hwn. Os da chi eisiau gwybod pa ffilm ydi o, mae probably rhyw fath o pun amdano fo yn y title. Os da chi digesio pwy ydyn ni siarad amdan ar y pwynt yma'r sioe, sgwennwch mewn ar i'r dyfodol. Dwi'n mynd I gael traffath efo'r artwork podcast mis yma de. Na. Yeah. Fi yr amlwg fi ydy'r un efo'r cello. Ginger Spice. Fi ydy Ginger Spice. Sioned, teitha di y sculptor. Diolch. Salt and pepper spice. Yeah, exactly. So, job done. Share.
Mae gennau puns a dyn nhw just ddim yn dod. Mae Ealing... O'n i fewn i'r tech. Okay, no, keep it. Beth yw'n right, okay. So, dipyn o kind of anti-Google sentiment on the old notes. Hwna. O'n i wedi bod yn darllen erthygl yn Wired amdan sut mae beth i gael Google wedi bod yn hold on. Oh, this story has been removed. Breaking news. Right, breaking news. So, o'n i wedi rhoi stori yn a new... Right, o'n i wedi rhoi stori yn y notes. How Google alters search queries to get at your wallet. Ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn eitha standard, right, o beth, achos mae pawb yn gwybod search queries... Dyn nhw, unrhyw search engine sydd yn cael ei talu am ads, ti ddim yn mynd i gael, ffordd teg o ffindio'r gwybodaeth ma, right? O'n i'n meddwl mae hwnna'n eitha standard peth. Mae hyd yn oed yn digwydd hefo Ecosia dwi'n iwsio just er mwyn plannu coed o stuff. A nodyn y stori ma yn Wired, fel rhi peth oedd y ffaith bod y journalist wedi bod yn gwneud ymchwil a wedi basically ffigur allan sut oedd Google yn newid y search query. So ti'n searcho am comfortable knickers multi-pack neu whatever, which I have been known to do. Bysa nhw wedyn, pwy bynnag yn dibynnu ar lle oedd y pres yn dod o, mynd comfortable M&S knickers multi-pack neu bysa'r search query wedyn yn troi fewn i search query sydd gyda enw brand yn efo. Right, okay. So dwi wedi clicio trwy, so ni wedi rhoi hwnna fewn yn y notes fan hyn. Fi wedi clicio trwy i Wired, fe dwi'n ffindio di, a note from Wired Leadership, right, so ti'n clicio'r hwn. Editor's note, October 6th. After careful review of the op-ed piece, How Google Alters Search Queries to Get at Your Wallet, and relevant material provided to us following its publication, Wired editorial leadership has determined that the story does not meet our editorial standards and has been removed. Wow, weird. So, ydy hwnna'n codi cwestiynau. Ydy hwnna'n codi cwestiynau. Ydy Google wedi basically deud mae hwn yn bullshit. Neu... Yeah. So, dwi wedi bod yn neud bach o edrych ar yr ochr. Ymchwil? Yeah. What? Gen ti wybodaeth? Na, gos i'm really. Just lots o mindless speculation ar... Love it. Of course. Hacker News. Mae o'n edrych fel bod wedi selio ar slide o presentation. Fe mae o'n... mae apparently mae'r awdur wedi camdall be oedd ar y slide. So... Gutted. Yeah, so na, dydy o ddim... Well, checio gwybodaeth. So mae wedi gael tynnu lawr oherwydd doedd o ddim actually. Dwi'n mor sori am spreading rampant disinformation on the old hacklediad. Hey! Sign of the times. Ond eto mae hynny'n pwynt... Mae'n pwynt... Checio fi. Pwysig ddo ydy... Cyn i fi recio fy hyn. Mae yna angen bod yn transparent Trolio. Kev. Kevin, mae'n rhaid Anyway. Yes, it's about Jesus. Mae'n rhaid i ni gadw... Mae'n rhaid i cwmni bod bach mwy transparent amdano sy'n mwyn gwneud pethau yma a trin data pobl. A mae'n elfen lle bod pobl yn edrych ar rei o'r search technologies yma. Mae lot o bobl yn dweud, o'n i di bod yn siarad efo meti fi amdan wbath a suddenly o'n y Facebook ads amdano. So mae'n elfen. A mae'n mynd i fewn i rhywfaint o stwff da ni siarad amdan nes ymlaen efo'r online services bill. A hefyd yn edrych efo'r Digital Services Act yn Europe yn gyd yn edrych efo nid o'n amlwg lle mae'r data ar gyfer penderfyniadau wedi bod yn dwad o a bod rhaid bod yn glir os bod yn newid y rankings wedi cael ei dylanwadu gan pres. So eto mae'n tynnu sylw sydd yn beth da. Mae nhw wedi at least wedi tynnu'r stori lawr. A wan dwi'n teimlo wael bod fi di rhannu hwnna efo cynulleidfa ni.
Wel, o beth ydi, da ni wedi neud o fewn yn rhywun sgwrs. Ond, mae hefyd yn... Mae'n rhaid i ni, at least, sort of... Dwi'n meddwl, pwynt o'r beth bach mwy hwnna, ti'r ffaith bod gafodd y stori yna i gyhoeddi, gafodd allan yna, ac dyn nhw heb di esbonio pam maen nhw wedi tynnu fel lawr. Ie, ti'n cael ymddiheiriadau mewn papur newydd, dweud, ond mae'r newyddion yna, a does am lot o bobl yn mynd i ddarllen yr ymddiheiriadau am y newidiadau a beth o'n mynd i gael yn anghywir. Yr un peth efo hwn, mae'r erthigol dim allan, mae pawb wedi darllen o, so neb yn mynd am nôl i'r erthigol, eblawn podcast is weird. So mae hwnna rhywbeth yna, so mae'n rhaid i Wired a cylchgrona a papur newydd a gwefan y newyddion bod yn mwy transparent am pam maen nhw'n tynnu stories ma lawr. Pam maen nhw'n... Chos be yna wan ydy fydd yna dead links trwy'r weg i cysylltu'r thing ma a fydd yna neb yn esbonio. So'r pen mwyaf amlwg fe pobl yn meddwl amdano ti mae Google ti tafod pres neu ti bygwth nhw. Dyna beth nes i feddwl gyntaf. So o be ydi o really di gafodd nath Wired cael o'n wrong. So dylio Wired bod yn igon dewr wedyn i ddeud pam sorry, gyda ni o'n wrong a esbonio be nath nhw cael o'n wrong so i tynnu'r stori nôl chos otherwise mae'n just yn edrych fel bod nhw wedi cael talu off neu bod nhw wedi cael bygwth. Ie, dyla bod yr gwefan yma'n cael ei dalu i safon uwch, ond wedyn mae gen ti'r ochr arall ydi pobl ddim yn mynd i'r gwefan ac just yn spewio shit ar Twitter fatha Elon Musk dipyn bach yn ôl wrthos yma, dwi'n meddwl yn trio railio fyny yn erbyn Wikipedia yn gofyn, lle mae'r holl bres na, mae pobl yn mynd i Wikipedia, maen nhw'n cadw gofyn am bres, ond ti'n gwybod lle mae'n mynd, am fod fysa chdi'n gallu ffitio'r holl wybodaeth sydd ar Wikipedia ar dy ffôn, a be sydd yn costio gymaint. A wedyn oherwydd y ffordd mae Twitter di setio fyny wan, ti'n gallu atab yn ôl, mae yna pobl yn gallu fact-checkio, ar ei this is notices. Yeah. A so pobl di postio fyny arno fo, Wikipedia uses this amount of data per month because of queries, blah, blah, blah. Faint o bobl sydd yn mynd ar y gwefan, a wedyn mae'n lincio wedyn i'r data yna, a faint o bres mae'n costio i gynnal y data, ac i hostio fo, ac i nodi lawr na not for profit, dio. So mae gen ti o leia hynna ar rwla fatha Twitter, sydd do ddim yna o blaen, dwi'n meddwl, so mae hwnna'n rhywbeth newydd. Mae'r busnes yma o perception a checio gwirionedd yn rhywbeth da ni wedi bod yn siarad amdan ers y cychwyn ar podlediad yma. Dwi ddim eisiau bod yn un o'r podcast na sy'n sbawtio fel faux philosophy a stuff. Mae'n gymaint amdan... fel yn i'n dweud cynt, dwi wedi bod yn gwrando ar llyfr Jenny O'Delma, dwi really eisiau siarad amdano fo nes mlaen, amdan yr attention economy. Oeddwn i'n mynd i jumpio fewn i fel, chos mae Yes ydi rhoi tair erthygl ddiddorol, da YouTube videos, Google Pixel 8 ma, ar busnes neitho actively newid lluniau ti yn defnyddio AI wrth i ti dynnu nhw, a mae hwnna so i'n lyfio siarad am hwnna gyntaf, achos wneud hwnna ddod fewn so ni'n lyfio a na i ddod fewn i'r chat, Jenny chat fi, cos bod fi'n big fan nes mlaen, achos dwi'n mond hanner ffordd trwy'r gwrando ar yr llyfr llafar How to Do Nothing yn dilyn maen o'i PC, a mae o'i gyd amdan yr attention economy a sut i divestio o hynna, ond hefyd i cadw mlaen i fod yn rhan ac i wneud newid yn y byd yn hytrach na just, bygroff i ryw comiwn a peidio neu gwahaniaeth. So sut i wneud dim byd, ond eto sut i wneud rhywbeth. Anyway, yes, Google is framing its new AI camera tools as making memories, not photos. Beth yw hyn? Wel, yn yr Google, dim Google I.O. oedd ond yr launchiad, y Google Pixel
8, dwi'n meddwl, oedd o 8 Pro. Ma nhw wedi cyhoeddi service newydd, lle oedd o'n rhan ohono fo wedi cael ei hysbysebio blaen, lle fatha, mae lot o feddalwydd allan yna, lle ti'n peintio allan person yn y llun, so mae'r person yna di mynd, ond mae o rwan efo mwy o features yna fo, lle ti'n gallu highlightio y person neu'r object, a symud nhw i rwla arall ar y llun, a wedyn mae yna un arall lle ti'n neud tynnu lot o lyniau, ac fatha dweud fod gen ti 3 person yn y llun, a ti just eisiau nhw i gyd wenu'r un pryd, ti'n gallu dewis y 3 gwynab lle maen nhw i gyd yn gwenu, a dydy o ddim yn gorfod fod yn real time, ti'n gwybod, maen nhw i gyd ar adeg a wahanol. Oedd nhw'n dangos i o'n lle oedd ar ôl yn gallu newid gwynab un o'r plant, oedd yn tynnu gwynab gwirion mewn un llun. A newid o am llun lle oedd y plentyn bach yn gwenu ddel. Ond y peth sy'n bwysig am hynny ydy, dim nhw sydd wedi creu y gwynab yna. Llun o eiliad wedyn neu eiliad cynt neu rhywbeth fel adio de. Dydyn nhw wedi manipulatio fo fatha ti'n gallu yn Photoshop i ddeud make smile bigger. So compositio'r llun. So, dyma di lle dwi eisiau neud o fewn. Dwi newydd fod yn gwrando ar penod yn llyfr Jenny Odell. So mae hi yn artist sydd hefyd yn professor celf digidol. A mae hi wedi gwneud penod cyfan ar, so yes, ydy'r boi siarad am stuff fel hyn ydy, David Hockney. So chi'n nabod David Hockney fel artist, enwog iawn amdan A Bigger Splash ar flat 2D canvases enfawr a ffacsio Los Angeles-i. So, a dyma beth mynd i fewn. So nath o wedyn fel artist oedd o fel, dwi'n mynd interested mewn ffotograffiaeth. Di ffotograffiaeth ddim ond yn dangos i ti, beth o'n deud, it's the perspective of a one-eyed cyclops with memory problems. Neu rhywbeth oedd y ffordd o di disgrifio ffotograffiaeth. Oedd fel, dwi ti'n gweld, dydy humans ddim yn gweld sut mae ffotograffiaeth. Di humans ddim yn gweld, dim just yr act o sbio rhywbeth, ond cymryd y wybodaeth yna i gyd fewn. Dydyn nhw'n gweld fel mae ffotograff yn neud i ti feddwl bod ti'n gweld. Ys di hynna'n neud synwyr. So nath o cychwyn neud collages enfawr ma. Efo Polaroids. Efo Polaroids. A just tynnu, so fo'n tynnu llun o rywun, ond so fo'n tynnu 100% o Polaroids. Mwyn trio, a wedyn collage nhw at ei gilydd, mwyn trio mynegu, sut pan wyt ti mewn stafell efo rywun, ti'n gweld nhw o pob ongl, ti'n gweld nhw mewn 3D, ond ti ddim yn gweld nhw mewn fel perfect, like Disney Animation 3D. Ti'n gweld nhw mewn flashes o drwy'n gwellt, llygad, braich. Ti'n sylwi, achos yr holl pwynt y llyfr mae Jenny Odell yn oed ydy yr attention economy. Ac oedd hi'n deud oedd Hockney gyda'r lluniau yma yn gymryd lle mae dy sylw di'n mynd wrth gymryd person fewn, neu gymryd lle mewn, neu gymryd stafell fewn dyda. Be wyt ti'n cymryd fewn ydy fflachiadau, a'r ffordd wyt ti'n creu darlun yn dy feddwl o rhywbeth, ydy fflachiadau o ddelweddau o bob ochr. Ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n, i ddechrau fo, o'n i'n rhoid yr bike tra a o'n i'n gwrando ar hwn, ac o'n i'n meddwl, mae hyn yn beryglus, cys mae brain fi rwan yn toddi. Mae'n briliant, ond dwi angen cymryd moment i gymryd hwn i gyd fewn. Mae yna samples o'r gwaith ar ei wefan o. Mae'n gyfres o 7 yn nhw sy'n wer. A fe wedi cael ei wneud yn yr 80au. Ie, maen nhw gyd yn fel, maen nhw'n teimlo fel gynnar. Am ti'n sefyll o flaen un, mae o'n anferthol am fod ti'n gallu cael dy signo fewn iddo fo, oherwydd mae nhw'n maint o ryw, be dwi'n gofio, oedden nhw 2 metr wrth 2 metr. Ac so, mae yna gannoedd o Polaroids yn fo i greu'r un darlun ma. Ac mae o yn effeithiol iawn ffordd o creu darlun 3D. Fatha, oedd Microsoft i creu app, oedd chdi'n gorfod symud y camera, a wedyn oedd o'n lwpio
yr llun nôl ymlaen tra ddech chi'n symud o. So ddech chi yn cael y llun 3D ma yn mynd nôl ymlaen. Fatha, dim bach fatha bullet time yn Matrix. Ffofnac. A wedyn, erbyn hyn, wrth gwrs, mynd i live photos ar yr iPhone. Dwi'n gwybod os di Pixel yn neud hynna. So mae hwnna'n dod e photographs chdi'n fyw hefyd. Ond dwi'n licio a slice of 1/100th of a second. Sam byd yn berffaith. Mae'r syniad o just ista ar gyfer... so ni'n siarad efo Meti fe priodasa dod o blaen. Ag un o'r pethau mwyaf gas gyda i efo priodasa di'r syniad ma o'r lluniau ffurfiol o'r teuluodd a ti'n gorau cael yr aunties a'r uncles i gyd a mae o'n fefod erbyn hyn o'n dydy ti'n teirio fatha mae Auntie Jill di dod â'i ffrind newydd efo hi a mae Auntie Jill yn mynnu bod y ffrind yn cael bod yn y lluniau mae priodasau yn performative iawn anyway. Ond mae'r lluniau gorau ti'n gael o brodas ydy rei chi ti'n gwybod i'r camad y camera yna yn lluniau heina di rei sy'n dod nôl dim y rei lle mae pawb mewn lein yn edrych sbia ac mae'r slice of life lluniau yna sydd yn dal eiliad mewn amser yn werthfawr, ond y pwynt mae pobl yn gwneud yn erbyn Google wan ydi fod da ni wedi cael yn subjectio i flynyddoedd o Instagram lle mae pobl yn portreu bywyd perffaith ac rwan ar ôl tynnu llun efo'r Pixel ti'n mynd i berffeithio fo hyd yn oed mwy oherwydd dod y blodyn yma ddim cweit yn y lle iawn a wedyn oedd o brofiad dynol, profiad budur, bler llanast bywyd a hefyd os ti'n meddwl dyna fo ti'n journalist ti'n journalist dyna y cwyn bywyd go iawn be sy'n wir i mwy tynnu'r fflag yna lawr o'r llun yna dwi'n gwybod fod hyn i gyd y peth ydi dwi'n gwybod fod hyn i gyd yn bosib mewn meddalwedd eraill ond bod o'n automatic bod o'n just na yn hawdd mae o'n rhan o system camera Google dyna di'r peth mae o'n un barrier yn llai i chdi fynd i ffwcio gwmpas efo llun dydi plus dy ddim yr actual be ddigwyddodd fatha ti'n compositio llun Mae'n ddain i chi efo plant dwi'n eitha sicr bod chi'n edrych yn ôl ar ei lluniau a gweld nhw'n neud oedd gwynabau gwirion ac actio oedd lembos mewn parties a falle a mae'n ddain i chi edrych yn ôl mae'n ffynnu o dyna peth os ydych chi'n tynnu llun mewn cynhadledd o politicians neu be bynnag ac yn defnyddio'r techneg yma ac fod un yn nhw'n edrych ar draws ac yn neud gwynab cas a wedyn fod ti'n cael yr un arall wedyn mynd ar draws efo gwen ar ei gwynab a ti'n compositio'r ddau yna at ei gilydd mae yna stori wedyn newydd yn cael ei greu allan o'r llun yna a wedyn hefyd sgyn ni ddim ffordd o gallu dallt neu ystyried y ffaith dydy'r chys da ni wedi cael da ni o'r oes lle oedd y syniad o fatha ti'n dangos llun i rywun fatha ar bapur fatha beth ti'n dweud fuck alright mae'n legit mae'n actually wir chyd mae'r llun yn rhywbeth anodd i ffeicio a ti'n so o nwan ti'n symud i mewn i oes lle sydd hwt ti'n gallu y peth ydi fy marn i arno fo ydi fod dydw i'n siŵr beth i barn fi dyna di thing rhy gymlaen oherwydd dwi ers 94 really pan o'n i mewn darkroom yn manipulate lluniau yn a ti'n 53 adeg yna dod ti a ni'n manipulate lluniau yn y darkroom i gael nhw i edrych certain ffordd so mae y ffurf o photoshopio di bod ers y darkroom do mae bob tro di bod ac wedyn pam nes i ddarganfod o ar computer dyna o'n i wrth fy modd yn chwarae gwmpas efo lluniau neud newid nhw fewn i be o'n isio mae'r ffaith fod unrhyw un efo'r technoleg yma yn gret ond mae'r ffordd mae Google yn mynd o gwmpas i y marchnata fo sydd yn pyn bach yn disingenuous mae o'n bach o sort of Uncle Ben situation be sy'n
great power comes great responsibility. Chos ti'n dallt fel un sydd yn neud y gwaith o broffesiynol, mae gen ti dy feddyliau fatha moesol a balli yn deud, ti'n meddwl ddim yn rhy hwnna am ffucio fyny'r pethau yma. Ti wan yn symud y bar o fatha, ti angen, di bod yn neud hwnna si spell i gallu neud o'n job reit dan efo, ti symud y bar lawr trwy'r llawr, a mae unrhyw lembo gallu neud o. So, be sy'n fwyaf, un o'r themau da ni wedi gwneud dros yr 3 mlynedd diwetha ydy y ffaith bod humans, mae brains ni wedi esblygu 50,000 o flynyddoedd yn ôl. Mae cymdeithas ni wedi esblygu ar ôl hynna, a da ni wedi cael yn checio fewn i, achos bod brains ni mor dda am fod yn greadigol, da ni wedi wneud the Jeff Goldblum of it all. Neb wedi meddwl os dylen ni. Ac efo humans, does dim os dylen ni. Os ti'n gallu neud o, mae yna human yn mynd i neud o. Does yna ddim mynd i feddwl dyle, achos dyna di whole natur ni o just, os dwi'n gallu, hei, dwi'n gallu neud o, mae hwn newydd, mae hwn briliant. Oh, great, just carry on. Ond mae brains ni yn gallu disynio gonestrwydd wrth ddarllen corff, wrth ddarllen rwy'n wyneb yn wyneb. A da ni'n operatio mewn byd lle nad ydy hynna yn bosib. Mae'r scales just i un brain dynol size in fi. Mae'r scales o wybodaeth a... Ie, dwi'n wirioneddol i hynna. Ie. Chos ti'n mynd yn ôl datha 40-50 mlynedd, pryn fysa ti rili gwybod newyddion o tu allan i'r wlad. Rhyfel mawr, mae siŵr oedd hi'n dod. Rhyfel byd cynta, oedd be oedd yn digwydd yn Ffrainc yn super fucking bwysig i ti yn Goris. Am y tro cynta. Ia, a wedyn ti, so mae gen ni wedyn modela wedyn sut ti'n ymdrin a neud efo'r data o'r bywyd gyn ti yn ardal neu gymdogaeth dy hun fel ia. Ia, so ti'n gwybod, so gyn ti ffordd o rapio dy ben o gwmpas hwnna. Ti wan di agor allan i y byd i gyd. So wan ti'n gallu... A rwan dwi'n goffo cerio. Ia. Yn y ffordd Kevin Roberts perffaith o cerio. Dwi'n goffo becso, poeni. Ystyried, os ydy rhywbeth, os ydy llun sydd yn dod o mae'n odd, os ydy llun rhywun ar Instagram, os ydy o'n gelwydd, right, yr unig ffordd mae'n effeithio yn y fi ydy, os ydy o'n sgriwio body image fi fyny fel teenager ifanc, neu ydy o'n sgriwio rhywbeth fanna, achos dyna di'r celwydd anna fo. Ond mae hwnna rwan yn effeithio yn y fi, lle os oedd o'n gelwydd cynt, oedd o ddim yn mynd i effeithio na fi. Mae'r celwydd ar y scale gymaint, a dyna di basis yn blydi y problemau gwleidyddol y stuff rwan yn dweud, bod celwydd, misinformation, twistio'r ffeithiau, twistio profiad bobl, just yn norm, achos bod o mor effeithiol, achos bod brains ni mor hen. Mae brains ni'n prehistoric, mae brains ni'n Stone Age brains sydd wedi just esblygu mewn i'r gymdeithas mae sgynny ni rwan. Ond achos oedd hwnna'n nodyn, dwi'n ail ddarllen Goodbye Things gan Fumio Sasaki, so un o'r classic minimalist Beebles bach ma, a mae o'n deud fel dyna sut bod bobl yn endio fyny efo gymaint o stwff yn tai nhw ydy, achos bod gen ti'r brain prehistoric ma sydd yn hollol concerned hefo prinder. Da ni'n mynd, mae prinder yn lladd, mae prinder o unrhyw beth yn fatal. Os wyt ti'n person yn prehistoric human, ti'n debygol iawn, os oes prinder o fwyd, os oes prinder o gynhesrwydd, ti'n mynd i oroesi'r gia yma. So mae brain ti'n weird i, well, gyn ni just hordio, dwi'n cedi bys hordio pethau'n syniad da. A mae hwnna'n digwydd hefo objects
pres, syniadau, mae gollwng pethau'n really anodd i ni, achos dydy o evolutionary wise, dydy o byth yn syniad da i fod heb. Yeah. A mae'r ffordd rwan bod bywyd, da ni'n byw mewn cymdeithas rwan, lle mae'r rhan fwyaf yn ni yn gallu mynd o ddydd i ddydd heb gorfod hela mastodons. Heb am yes loves a mastodon. Heb goffod hela tigar dan tir i foroesi. Ond dydy'n brains ni ddim yn... Yeah. Mae cymdeithasau di adeiladu ar yr hen syniad o fel... mae evolutionary psychology yn... Mae'n esbonio... Dwi di ffindio o ran just darllen y stwff, a unwaith eto, heb ymchwil na gwybodaeth, please gnwch eich, do your own research. Ond, dwi yn ffindio bod yn... I helpu chi fynd trwy byd. I bei feddwl o peth yma, achos da ni basically morons. Yndan. Da ni just yn... Sentient dumpsters. Da ni gasglu fa yma yfad llawer gormod ac yn siarad bullshit. Dyna chi ddim bod yn edrych i ni i ddweud i chi sut i feddwl am bethau. Darllenwch y stwff. By all means, grandwch i beth da ni'n dweud, ond newch meddwl eich hunan i fyny. Ond definitely gwrandwch ar How to Do Nothing gan Jenny Odell. Mae'n fucking life-changing. Ar side note i'r datblygu thing na, o'n i'n Marks and Spencer's gan dyd na iawn. Hive of Scum and Villainy. Thefnos yn ôl. Ac oedd nes i ddod ar draws, just clywed rwy'n yn dechrau mewn yn uchel i llais ac yn dweud, what do you mean you don't take cash? A wedyn oedd nhw'n gorau troi at y person hen ma a dweud, yeah, you have to use the machine there, the screen, the touch screen, and order on the touch screen and use a payment card or your phone to pay with. But I haven't got it, I've got cash. Ac wedyn yn dweud, yeah, but we'll take you through the screen. I don't want to use a screen, I just want to tell somebody I want a cup of tea. Ac wedyn, o'n i'n fatha, oh my god, mae hyn yn ridiculous. Mae'n dystopian. Mae hyn yn batshit crazy fod o methu odro panad o de efo'r pres yn ei bocad o. Ac dwi'n hollol cashless practically, ond y ffaith fod rwy'n fatha Marks and Spencer's sydd yn ceitro i'r henoed yn wedi blocio nhw allan yn gyfer gwbl. So nath o fynd o'na. Ond ddo, bobl gyda anabledda dysgu, bobl gyda problemau golwg. Sut maen nhw fod yn iwsio touchscreen? Pobl sydd ddim efo sydd digartref ac ond yn delio efo cash. Sut maen nhw'n mynd â prynu pethau. O na, cos o ti'n gallu iwsio'r cash, ond o ti'n gorau mynd trwy'r touchscreen a wedyn rhoi dy cash yn y twll. Na, dos am cash yn y twll. Hwn yn y caffi, ti sôn amdan yn y checkout, hwn yn y caffi. Na, mae'n y caffi, just touchscreen a contactless stuff dio. A hefyd, dydy'r siopa mae'n gorfod derbyn cash. Dwi'n mae'n gorfod derbyn o. Os ti'n rhoi ti fyny, bod ni'n card only. Ie. Allai ddeall hynna, ond oni diw caffi yn cozy. Anyway, dwi'n mwyn gwybod beth i ddeud am hwn, achos da ni fel, symud ymlaen. Ond mae accessibility yn... fel ti'n efo lot. Mae accessibility ddim just i, defnyddwyr byddar, defnyddwyr all, defnyddwyr anabledda dysgu. Mae o accessibility o ran literally mae gen nhw'r pres. Ond mae'r byd fel petasa fod i fel... Meddylia ddo, hwnna di'r shift, right? Yn yr Industrial Revolution, oedd y shift o agrarian society i industrial society. Digwyddodd o yn fast. Digwyddodd o mewn rhai lle fel Merthyr, enghraifft, digwyddodd o bron bod cwpl o fynyddoedd a wedyn oedd o'r lle yr bloody sprawling dinas fwyaf yn Gymru, os nad Prydain, os nad population density llefydd yn Ewrop, right? A ddigwyddodd hwnna mewn fflach.
Ond, oedd yr essential building blocks o fywyd yr un peth. Oedd just ffordd oedd ti yn ennill arian i fwyd o dy deulu. Oedd ti ddim yn tyfu fo ac yn gwerthu, oedd ti'n gwerthu dy amser a dy gorff. Whereas rwan, y fundamental shift ydy, sut wyt ti'n ymwneud â y gwasanaethau yma, sydd wedi bod yn mynd ers millennia, mae shops a caffis di mynd ers millennia. Ond wyt ti physically ddim yn gallu ymwneud â nhw heb fynd trwy'r hoops. Yn ein gweld o efo o trwy gymryd ar y daloedd wledig, ti'n gweld banks yn cael ATMs yn cael tynnu o'na a'r syniad bod nhw ddim yn mae'n rhywun bell i ffwr. O'n i arfer gweithio Marks & Spencers, dwi'n eitha sicr dwi'n gallu dychmygu eitha hawdd bod yn y gyfarfod di bod o pobl yn ei geinia yn eistedd mewn stafell ac yn dweud be am i ni wneud y profiad o mynd i'r caffi'n really haws yn lle bod ti'n gorfod bod yn awkward ac yn siarad i person be am i ni jyst rhaid sgrin yna chi di fod yn McDonald's diweddar fel na dylen ni'n neud o mae hwnna just yn really hawdd chos mae'r profiad o mynd i caffi M&S union fel mynd i McDonald's chos mae pawb yn mynd i caffi M&S chwil gaib isio McChicken sandwich am 2:00 yn bora. No way, hang on, just McDonald's yna. Hey, go ni tangent. Go on. Oh, actually, tangent cyn y tangent. Tangent of it, pre-tangent. Mae touchscreens yn McDonald's yn gen i Cymraeg. Dim just yn Gymru trwy'r lad lle bynnag ti'n mynd. Bren, ti'n dewis o? Ydw. Dafach. Ar dy volume i fyny holl ffordd. Na, dos a volume yna fo. Na, man an Tesco. O, mae gen ti Saesneg, Cymraeg a... Pwyleg trwy'r lad i get. Mae'n just yna. Mwys get i mynd, mae'n gret. Positive note. Tangent fi oedd, be di hoff caffis chi? Dwi eisiau gwybod am... Achos, dyna un peth o fyw lle dwi'n byw. Does gen i ddim rhywle lle fynd, oh god, na i just fynd i fanna a chillio ac indulgent hynna. Achos mae'n mynd am coffi yn indulgent, mae'n ddryd, a lle yfed coffi adre. Actually, mae well gen i matcha a green teas. So obviously mae trio ffindio rhywle neith wneud matcha neis i fi, just ddim yn mynd i ddigwydd. So dwi'n chwiliad am caffi neu, a dedwch wrtho fi, lle sa chi'n mynd am fel, oh god, dwi eisiau eistedd fel llyfr. Gyna fi rei. Bontadeli, obviously, fyny stair. Bontadeli fyny grisiau, a wedyn gen ti braf yn Dinas Dinlla, swrth y traeth. Sy'n swnio'n fucking great. Mae'r enw yn deud y cyfan. A mae gen ti Blue Sky yn Bangor, sydd efo woodburner i fewn yna fo. A mae gen ti... Be oedd y lle nath ni yn Llandudno? Cyn i goffi Llandudno? Rybr in, Bryn. Dechrau fo P yndi. Lle seiclo bikes yn top oedd o de? Gatho bikes. Pedal power. Reit yn top Llandudno. Providero, dwi'n meddwl. Ie. Eidaleg. Hwnnw'n neis. Ac wedyn mae gen ti yn Dan Deiniolen, dyn nhw gen ti'r caban Bryn Refal. Mae hwnnw'n neis. Oh my god, mae sy'n nhw gynnwch chi gymaint o caffis. Dwi ddim yn ddynes sy'n mynd i caffis, a swn i'n licio bod, dwi eisiau cymryd yr amser. Ti'n clywed bobl fel, my self-care ritual is just going, buying myself a drink. Dwi fel, it's a fucking chance, yn neis. Mae Drake Caerdydd yn llawn o generic. Wel, o'n i'n pasio. Doedd ydy'r be di yn yr lôn, os ti'n mynd i ddiwedd Queen Street, ffordd dwi'n abod o, ti'n mynd at Virgin Records, sydd ddim yna. A wedyn ti'n Tim Hortons. Ti'n troi lawr yn fyna teg at y carchar. A wedyn, just round y gornel yn fyna, mae gen ti rhyw independent coffee shop. Ti'n mynd beth? Ma' nhw na. Mae na llefydd yna. Achos o'n i'n pasio heibio Canton heddiw. A mae na lle bach sy'n edrych yn lyflu. Lle rhaid nhw Enzo. So o'n i instantly fel South Wales Italian. Yes, please. A maen nhw wedi peintio fo. Mae gen nhw lyflu branding.
Mae i gyd yn art deco, fel peacock blue, a mae'r tu fewn yn edrych fel Poirot kind of set. Ond oedd yn edrych really weg, a mae'n really newydd, o'n i'n meddwl, so gen i fynnad amser. Be dwi eisiau di rôl efo loads o planhigion? Dwi eisiau rôl allai guddio ti'n ôl planhigyn, ar fel bwr really isel, a just cael paned really nice. Go on, Bryn. Mae'n y ddau profediro, by the way. Mae'n un yn Junction a mae'n un yn Chain. Ddau nhw'n gret. Mae'n y gaffis yn rili dwi'n licio un o'r enw Cafe Z, a'n arall o'r enw Artisan. Mae'n ysgol coffi yn Artisan hefyd, so'n dysgu. Witty wiw. Ti di bod? Do. Of course, bod ti di bod. Mae'n y cwrsiau latte art, os ti'n teimlo fatha mynd. Os yw'n gen ti mwy o pres na sens? Dwi heb di wneud y cwrs latte art, chys... Mwy o sens, na pres. Dwi'n mynd really yfad coffi so. Be sy'n ffynnu ddo, os ti'n mynd i'r Eidal ac yn ordro latte gyd i glasiad o lefrith. Mae'n really, fatha, let's fuck with the Americans. Can I get a latte? Latte? Si, certo. A wrth yn ôl a glas o lefrith gyti a ti fatha. That's all you wanted. Yeah. Caffe latte ar y llaw arall. Little Man Coffee di enw'r un yn Caerdydd. Dwi di clywed am hynna. Dwi'n credu, ti'n meddwl beth yw'r broblem? Achos bod fi ddim yn ddynes coffi, achos bod fi borderline caffeine-phobic. Yeah. Well, dwi'n lyfio'r blas coffi go iawn. Pidwch cael fi'n wrong. Mae just yn neud fi teimlo fel bod fi'n cael panic attack. Chos mae problem efo lot o wedi, mae wedi cael ei... Mae nhw'n beth a drud i'r redag. Mae nhw'n lot o le na ti'n cael... Mae'n rein o'n nhw, mae wankers yna trwy dydd ar ei laptops yn mynd fatha dwi'n ysgrifennu screenplay yn hyn, so... Alla bod nhw fel J.K. Rowling just yn sgwennu a just mildly turfio am ond so mae'n beth anodd i redag a mae'n angen fatha Maen nhw fel third space, ond ddim really in third space. Ie, ti angen fatha, mae'n fatha Goldilocks, o ti angen o bod yn chydig bach yn brysur, ond dim rhy brysur. Mae'r byrddau angen bod yn certain ychdwr, ond dim rhy hwnna. Ti angen, mae'r cadeiria, mae'n angen bod yn igon solad o'n efo rhywfaint y gefn nhw. Ti angen y music fod certain... Dwi'n mynd jocian, mae'na llyfr wedi'w gyhoeddi a wedi cael nawdd gan y cyngor llyfrau o'r enw Caffis Cymru, a awdur just wedi mynd rownd just yn trio ffindio caffis really gynnu fel, ti'n fawr fi? All for it, for it. Bryn, gwn i ni trip. Anyway, oedd hwnna'n tangent 10 munud yn hytrach na 3 munud fel yn i'n disgwyl i fod. Diolch pawb, please gyrwch fewn ar Mastodon ni. Please ydwch wrthyn ni lle mae caffis da. Os gennych chi unrhyw awgrymiadau am caffis. Can i neud taith? Rwla i Sioned. Rwla i Sioned. Yn Grangetown. Mae na caffi Pwylaidd. Mae na cwpl o caffis fel yn y llyfrgell, so maen nhw fel training caffi, maen nhw fel kind of caffis, a maen nhw caffi yn yr pavilion bowls, ond maen nhw i gyd yn fel llefydd fel cymuned, maen nhw'n swnio'n rili wel, fel maen nhw bach yn sparse, does gen nhw ddim planhigion. Fi eisiau planhigion. Eisiau planhigion lle gyddio tu nôl, so maen nhw'n neb yn ei weld fi. Dwi'n eisiau neb yn, dod at fi ddeu helo, dwi'n eisiau eistedd fy paned. Anyway, beth bynnag. So da ni'n dech agor yr peth o'n Caffis Cymru, gyrwch lluniau mewn yn dangos a beth sy'n dda am y caffi yna. Os oes na planhigion yna. Os oes planhigion yna, a nhw'n ni... Os na rwy'n debyg i, dwi'n meddwl na, North Wales Grub, dwi'n meddwl ydy'r Instagram account, ac mae'r person yna wedi sgawrio Gogledd Cymru am y bwyd gorau, ac ti jyst yn mynd i'r Instagram account yna i ffindio bob dim da. Be sy'n ni'n lyfio ti rhywle rhywbeth sy'n deud i fi llegau bacon sandwich, sausage a bacon sandwich da, a coffi da, a dyna o'ch. So, dwi'n basic... Wnaeth a rhywun neud map Real Ale
tube map a coffee tube map. Oh, hello. Lle ti basically gallu mynd i... Ti'n troi fyny yn y station, mae'n deud i chdi, hwn di'r real ale pub o gosau'r station. Neu hwn ydy'r fatha camera award-winning pub. Be oedd hwnna to? Cos mae hwn yn swnio'n grit. Yr beer tube map neu rhywbeth fel la. Beer tube map. Oce, dwi ddim yn jocio nhw, dwi yn mynd i actually. O'na coffee tube map hefyd, a mae hwnna'n gret. Achos dwi'n mynd i fod yn stuck wrth ymwyl Paddington am fel awr fori. Sorry Bryn, dwi ddim yn... Good luck. Trio ffindio, ond wedi ffindio mae yna rhyw gardd wrth ymwyl fa, ac ni'n meddwl, allan ni'n mynd am droi fanna. O'n i'n aros yn ymwyl Paddington yn pyn bach yn ôl, ac oedd na lot o coffee shops bach ceol. Hwna dio, dwi'n misio mynd i bloody Leon. Am y... Anyway. So, okay, diolch Bryn. Dwi'n mynd i totally edrych o'n i coffee tube map. Achos... Dwi'n meddwl bod o'n gael diweddaru a couple o flynyddoedd, ond wir yn eddol werth edrych hynny. Os oes na rhywbeth dal yna. Anyway, diolch wrandawyr am aros hefo ni yn ystod yr tangent mynd am trip na. Coffee break. Dwi'n edrych trwy'r notes, dwi'n cedi bod ni'n dod fyny am amser ni o ran stories. Activision Blizzard... deal, Microsoft £69 billion yn kind of atgoffa pawb o gaming yn massive, a mae talu £60 am fel game Zelda yn completely fine. Dyna sydd mae Microsoft gallu afforddio talu 69 billion. Yeah. I mean, 69 billion. 69 Instagrams. Achos, mi neud i, mae Super Mario Wonder yn dod allan, a ti'n gwybod bod fi'n mynd i talu £50 am hynna. Cos mae o'n literally yn rhywbeth mae teulu ni gyd yn mynd i allu neud efo'i gilydd, sydd yn amhosib yn byd games. Ac, dora 4 blwyddyn i Call of Duty fydd i bawb yn ysdi. Fi. Dwi'n licio meddwl bod fi wedi fel freakio'r kids allan hefo fel anti-war sentiments fi digon. Fydd clipi... efo helmet a rifle yn mynd... It looks as if you're trying to invade Poland. Would you like some help with that? No, you're on the wrong side, Clippy. Clippy is not what I'm trying... I'm trying to liberate Poland. Trial Sam Bankman-Fried. Ma just a Michael... Bride. It's the Michael Jackson popcorn gif. Yeah. Rhwngtho hwnna a... dwi'n mynd i ddeud o. Rhwng hwnna a the collapse of S4C. I mean, mae'r popcorn gif just all over it. A hyd chats bobl Cymru. So oedd hwnna'n rhywbeth oedden ni'n mynd i siarad amdan, ond sa'n boed lot gen ni newydd i ddeud amdano fo. Sam Bankman-Fried. Skim the news now, skim it. Mae'n troi allan os i'n rhoi lot o bres i pobl ifanc sydd ond yn rili dallt chwartar o be maen nhw'n trio neud. Maen nhw'n mynd i actio fatha lembos. A maen nhw'n licio swimming pools a tai neis a shit fel na. A just yn meddwl, hei, mae gennau loads o bres. Well, dim actually pres tidio. Na. Mae gennau access i loads o bres. So, hefyd, beautiful, dwi'n gwybod mae'n verge heavy arno ni heddiw. The best printer 2023, just buy this Brother Laser printer, everyone else has it, it's fine. A ni lyfio'r erthigol yma, achos oedd o just fel, peidiwch a gofyn i ni am printers. Mae pawb yn casau printers. Mae printers, like, subscription-based printers, fucking, a peth, like, what even? A maen nhw just yn deud, like, here's, like, 275 words about printers I asked ChatGPT to write, so this post ranks in search because Google thinks you have to pad out the articles in order to demonstrate authority. But I'm telling you, just buy whatever Brother Laser printer is on sale and never think about printers again. Mae'n syndod i fi, mae gen i HP laser printer o fyma, a gostiodd yn 99 pint i fi. What? Dwi ddim yn un o'r subscription stupid na. Ond beth sy'n syni fi ydy wastad ydy mae'r toner mae'n para ages, mae'n fatha tomar yn dweud o lena, ond mae'n bron yn ratach prynu printer newydd yn ytrach na prynu'r toner. Mae'n wastad yn syni. Oherwydd yr holl crosswords na de. Well, exactly. Ie, ti yn printio'r crosswords yn allan? Mae'n dwi, no. Oh, God, Bryn. Oh my God, your crosswords
addiction yn just yn mynd i gael ti'n mynd i drwbl. Dyna fydd o. So That'll be what ends me. Erthygl ydi just prynwch laser printer. Mae dwi'n llythrenol fan hyn yn cicio printer sydd ddim wedi gweithio ers dros flwyddyn, a da ni ddim wedi cael gwared ono fo, a da ni ddim wedi rhoi ink newydd ono fo, ni just yn printio stuff yn gwaith. Mae inkjet. Oes ydi fydd esbryd yn rhaid gael ei sgandal nesa. Sgandal nesa. Yeah. I've got this toner in the palm of my hand. Sorry. Is that blood on your hand? No. It's just the cyan toner. No. Magenta, Bryn. Cyan. Alien blood. I may have revealed too much. Dyma sut ti'n cael job yn Llundain. Mae Bryn fel, pa arall yn gweud i'n las, right? Right? Shit, dwi di deud gormod. Okay, so y nesaf yn y notes ydi How to Do Nothing, Resisting the Attention Economy, Jenny Odell Talks at Google. Yndi, dwi'n gwybod bod yn talk at Google, dwi just eisiau ail rhannu hwn. Nes i darganfod hwn like 4 mlynedd yn ôl pan wedi wneud o'n fel 2018 neu rhywbeth a. Mae dal brilliant. Mae fynd i Google a siarad am yr attention economy. I mean, mae hwnna'n punk. That's pretty punk, Bryn. Yeah. You're all a bunch of bastards. Thank you for having me. Y peth ola sgen I fan hyn ydy'r online safety bill, a fi'n gwybod bod pawb fel Rundown bill. Rundown Bryn. Mi ydw i'n teimlo eitha rundown, actually. Bryn of the bill. Sorry, Bryn. Bullet points. 3 bullet points. Be ti angen ei? Be ni angen gwybod? Reola i... Sut mae'n effeithio ni, Bryn? Wel, mae reola'n dweud bod rhaid i'n fod... Mae chi cadw plant yn saff. Dwi'n mynd cytuno. Mae rhaid... Mae'n edrych ar ôl i hun, cawn. Mae rhaid nadu pobl rhag edrych ar content sydd yn erbyn y gyfraith. Great. Be sy'n erbyn y gyfraith? Wel, ia, yn union. Ac helpu oedolion peidio gweld pethau sydd yn ddrwg iddyn nhw. Sydd ddim o reidrwydd yn erbyn y gyfraith. So, Instagram, ia. So mae rhaid i bob un ISP1 blocio Instagram. Na, dim dyna. Well, I don't know. Be mi o'n really ti, os ti'n rhywbeth yn rhywbeth YouTube neu Instagram neu Facebook neu X neu Whittle neu Bumble neu Candlestick neu Matchbook neu eich mae rei o heina ti'n cael ei fyny yn neud fel exercise i chi weithio allan parin ydyn nhw mae hai chi gweithio allan sut ydych chi'n mynd i nadu plant seinio fyny neu amddiffyn plant rhag gweld pethau sydd yn mynd i amharian nhw so mae lot o'r stwff fatha'r TikTok challenges fatha'r Tide Pod nonsense mae'n neud o bod rhaid i platforms bod yn mwy proactif am tynnu'r cynnwys yna lawr i nadu plant weld o sydd dim o'r reidrwydd y beth drwg ond hefyd yn fatha wel ond rhaid chi'n dysgu nhw bod o peth stupid dim just pwy sy'n neud y rheola Bryn? Wel Llywodraeth sy'n deud Rishi Sunak na wel so hyn ydy'r peth mae lot o beth sydd yn y deddf actually fatha TBC neu fill in later neu shit we ran out of time a be fydd yn digwydd ydy mae'n rhoi gallu i Ofcom ysgrifennu'r rheola nes ymlaen ar ysgrifennu'r Code of Conduct mae hefyd yn ydy hynna'n golygu os ti'n mynd ar 4chan fod nhw'n mynd i trio blocio stuff arno fo ta be? So be fydd sef o'n neud ydy sef o'n neud yn gyfrifoldeb yr gweinyddion 4chan gweinyddwyr 4chan i dynnu'r cynnwys lawr neu nadu pobl o dan oed edrych ar y cynnwys neu roed yr gallu i pobl i configro fo so bod nhw ddim yn gweld cynnwys amhaus ond mae hyn y peth diddorol really chys ti'n edrych ar rei o'r stwff sydd ar X ar y funud ti'n gallu setio bod chdi ddim yn gweld cynnwys
fatha sy'n upsetting neu yn mature content, ond ti'n gallu talu i overwriteio'r dewis yna i pobl eraill. So mae'n lot, so mae'n lot o'r so Boss my content upon thee. Basically, mae'n lot hyd efo'r stwff da ni'n gweld beth sy'n digwydd yn Israel ar y funud efo so mae nhw actually mae'r llywodraeth yn talu i neu siŵr bod pobl yn gweld y fideos mae nhw eisiau gwneud allan. Ond ti wedyn so fysa rhaid i'r platforms nid i'n hawddach i berson gallu ffiltro allan lot o'r stwff yma, ond beth da ni wedi gweld efo stwff Instagram ar y funud, X ar y funud hefyd ydy maen nhw'n rely ar y community moderators i hwnna pethau allan, ond diolch rili gallu cadw fyny. So fysa rhaid i nhw gwella y sefyllfa yna. Mae'n hefyd bod rhaid i websites pornographic nad pobl o dan oed gallu sy'n so mae nhw'n gorfod rhoi doedd age verification system i fewn a gwneud siŵr bod chdi'n igon hen i gallu mynd ar y pethau o mae hynna hefyd i ryw radd yn applio i X a Instagram a balli hefyd achos ti'n gallu rhoi cynnwys eiddfed ar y platforms yna hefyd. Mae'n bosib fysa os ti'n cario ymlaen a wybyddu y gorchmynion gyn Ofcom a llywodraeth bod nhw'n gallu gyrru ti jail am 2 flynedd. A hefyd maen nhw yn deud roed y gallu i Ofcom bellach lawr y lôn os bod y technoleg yn feasible i gallu mynnu bod nhw'n sganio end-to-end negeseuon sydd cael ei amddiffyn gan end-to-end encryption. So dyn nhw'n mynd i gallu neud o eto achos dy'r technoleg yn bodoli, ond os bod yn mwy o'n bosib bellach lawr y lôn fysa Ofcom yn gallu mynd yn ôl a dweud wan mae haich i wneud hyn. Mae'n rhywbeth diddorol nes i glod gynna o'n i'n gwrando ar podcast Decoder eto, Verge Heavy sorry ma nhw'n neud y peth ydi amdano Verge ma nhw'n neud gwaith anhygol ar y funud dros y blwyddyn investigative iawn ma nhw'n just i step it up de ma nhw wedi cael oedd nhw podcast efo Lawrence Lessig sydd yn Harvard professor ac be oedd o'n sôn amdan oedd fo gen ti 2 TikTok wahanol mae gen ti un mae'r Americanwyr yn weld a Prydeinwyr a falle a wedyn mae gen ti un mae China yn weld a be mae China di wneud ydy rhwystro faint o oriau mae plant yn cael gweld TikTok a be ydy'r math o gynnwys mae'r plant yn cael access i a be oedd yn dweud oedd yr astudiaethau yn surprising pam ti'n mynd i fyny at blentyn yn America general atab geidi o cwestiwn be ti eisiau bod pam ti'n tyfu fyny influencer rhyw fath o celebrity online celeb type thing a ti'n mynd i China gofyn i'r plentyn fyna be ti eisiau bod pam ti'n tyfu fyny astronaut oherwydd y cynnwys maen nhw'n cael eu cyfeirio at ac maen nhw'n trio cael nhw i fod yn fwy diddorol rhywun pethau sydd oedd Japan i ryw radda lle maen nhw'n trio cael eu plant nhw i fod y gorau maen nhw'n gallu bod ac yn pwysio nhw ac rwan mae fwy yn fan hyn fwy o joggers neu mynd allan mewn pyjamas o sliders ac yn aspirio i just cael easy income stream streamio so dwi'n gwybod mae'r ddadl dwi'n mond hanner ffordd trwy'r podcast so dwi'n gwybod lle mae'n mynd efo bol mae'r ddadl mae Lawrence Lessig di bod o gwmpas ers oesodd mae fod i fath ar un o'r original pobl sydd yn meddwl am cyberculture ar be mae'r gyfraith yn gallu gwneud yn yr achos yna so mae o'n sicr yn rwy'n sy'n dall be mae'n siarad amdan so mwy na ni so grandewch arno fo shocking a hefyd dal nwch meddwl i eich hynna ni fyny chys so
Dwi'n teimlo bod ni wedi hitio newyddion. Diolch Bryn am rhoid, actually, eitha, oedd hwnna'n eitha good bullet point rundown o'r online safety bill sydd yn... That's why we pay the big bucks. Yeah, da iawn Bryn. Bryn of the bar. Chi'n gwybod na dyna lle mae gyd o'r pres coffi yn mynd just i Italian Bryn. Mae'n loads of upkeep. Mae'n cadw fo mewn jar. Mae angen nitrogen. Mae'n llosgu fo tra mae'n tanio i cigars. Mae'n sparcio cigars off y brain in a jar. Trwy'r amser. I mean, true that. Dewch gyda ni felly. So, da ni'n actually di deud wrth bobl beth ffilm da ni'n mynd i watcha. Be mynd i siarad am y ffilm a dim deud nhw beth i'r ffilm? Beth i'r ffilm gwch gesio beth i'r... Na. Dwi'n ni just beepio fa allan. Mae'n spooky season. Mae Jack yn teip o berson fysa'n tanio cigar off dollar bill. Sicr. So, da ni di gwylio The Witches of Eastwick, sydd ar hyn o bryd, at time of recording, ar gael ar iPlayer, felly mae'n ffilm am ddim di ddim. Da ni ddim yn gwybod os di hon yn ddi ddim. Mae hi'n sicr yn fucking weird. Ond mae yna darna hon yn greu. So, The Witches of Eastwick, mae'r gwallti yn fawr. Mae'r innuendos yn fwy. Mae'n 80s dros ben. I mean, mae'n mor 80s. Mae Cher yna fo. Oh my god, dwi rioed wedi gwylio ffilm efo Cher yna fo. Dwi rioed wedi gwylio Mermaids, dwi rioed wedi gwylio dim o'r rhain. So mae hwn ydy'r ffilm cyntaf dwi rioed wedi gwylio. Na. Na ddo, mae hynna'n concerning. Mae yn concerning. Da ni'n bod y ffrindiau mwy. Rhaid i fi weld fan, a dwi wedi gweld mwy na just hwn efo Cher yna fo. Ti heb di gweld hi'n canu Fernando. The Player. Si di gweld hwnna, Sioned, guaranteed. Na, beth yw hwnna? Ti di gweld The Player amdan Hollywood. A Hollywood studio executive is being sent death threats by a writer whose script he rejected. But which one? Efo Tim Robbins. Na. Ti di bod yn coleg yn y ffilm. Ti'n gwybod be? Dwi'n really teimlo'n sori. Like, mis diwetha, o'n i'n fel, dwi wedi gwneud ffilm. A dwi wedi bod meddwl am hynna ys mor hir. Dwi'n mynd, god, am dwat o beth i ddeud. Am dwat o beth i fel fynegu fel. Actually, I know quite a lot about... Na! Art is objective, boys. Mae ffordd da chi'n darllen o. Y ffordd da chi'n darllen o. Os da chi'n gallu bacio fo fyny efo'r resymeg, all power to you, da. Gynna fi ddau arall i chdi... Share films. Zookeeper. Na. Efo Kevin James yn actio fatha idiot. David James? David Jason. Nes i'n really narrow fo lawr o'na Kevin James yn actio idiot. Mae'n basically unrhyw ffilm efo Kevin James. Mae Cher yn yma. So be am Stuck on You efo Matt Damon fatha conjoined twins? Definitely, swn i'n cofio, swn i wedi gweld hwnna. Dwi heb di gweld hwnna. Mae Cher wedi bod neud. Mae'r ffilms Cher. Mae hwn yn un. Here we go. Tea with Mussolini. Fi di clywed amdano fo. Nes i'n joio hwnna. Nes i watch it efo 9. Oh my god, mae gen ti big hanes efo fel the Cher filmography. Mae Iestyn actually yn eistedd fan yn gwisgo i Cher fan club t-shirt. Na, mae gwisgo'r wisg nath i wisgo'r Oscars yn 1988 lle oedd wedi gwisgo fel feather headdress a wedyn just fel see-through pob peth a just like bra a nicks. I mean, sa ti'n meddwl bod sef yn gweithio? Oh my god, ti'n gwybod bod Iestyn yn gallu pulio off? He pulls it off, man. He pulls it off. Review for Matt Tea with Mussolini. Hated the twee airbrush tone of this film. Remind me of a 1990s soft porno without any soft porn. Oh, gutted. Wow. Well, ni chi, ochr arall, y trailer 80s tastig effernol mae Iestyn mynd i dropio fewn. A dewch i watch The Witches of Eastwick fan ni. It's spooky season, spooky. In the quiet town of Eastwick, where nothing ever changes, 3 beautiful women are about to discover powers they never dreamed they had. Who should we be looking for? He should be really handsome. Nice eyes. Now, the man of their dreams is here. Jane, at last we meet. To stay for a spell. Who are you? Just your average, horny little devil.
with the witches of Eastwick. We could do things you haven't any idea. You know what's going on up in that house? She says she sees the devil here in Eastwick. If you were the devil, would you come to Eastwick? Oh, I don't know. Are you going to seduce me too? Women, a mistake? Or did he do it to us on purpose? Jack Nicholson, Cher, Susan Sarandon, Michelle Pfeiffer. The Witches of Eastwick. Hocus pocus. Croeso nôl i ochr arall yr haglediad, yr yin i yang y newyddion. Dyma ni ffilm di ddim am ddim, The Witches of Eastwick. Mae'n spooky season, mae'n gwall mawr season, a fi'n mynd i rhoi, dyma fy nghardiau, flop, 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 maen nhw ar y bwrdd. God, mae'r ffilm yn weird. Mae'n fucking weird. Dim weird as in fel, kind of, witchy, na. Weird as in, dwi diom yn ei sens. Na, di. Ond, enjoyable iawn i wylio. Mae'n unigryw dydy. Dos am, fe ti dim dweud, mae'n debyg iawn i hwn. Ie, ti fel, oh god, na. Really debyg iddo fo. So, gyda i rwy'n bach just i gychwyn i off. The connoisseur of context. So, cyfarwyddwr ydy George Miller. Ie, o'n i'n gwybod. Y ffilms eraill mae George Miller wedi wneud, y gyfres Mad Max... Plus, the indisputable greatest film erioed, Mad Max Fury Road. Lorenzo's Oil. Nes i watch it hwnna. Sarandon oedd hwnna fyd. Oedd Cher yn hwnna? Happy Feet. Un a dau. A hefyd, Babe a Babe 2, Pig in the City. Pig in the City. So mae George Miller, right? Mae cyfres blank check ar George Miller yn ride. I mean, oedd dweud ar ei Wikipedia fo sydd fo'r skin of him signature style rhyw radda, mae o just fatha beth sy'n orau y script yma, man? Be bynnag ydi, just, whatever. So George Miller yn ddoctor. Oedd wedi dechrau bod fel doctor yn Australia, a wedyn nath o ffigur allan, cael ariannu hefo'i ffrind dwi'n cedi o ddo, i ddeud, hei, gyn i ddechrau wneud ffilms Mad Max. O be dwi'n ddeall, a wedyn, so mae'r stwff, unrhyw stwff body horror, dwi wastad yn teimlo fel, mae'n gwybod be mae'n neud, achos gan bod o'n doctor. So bach diddorol then am pobl sydd hefyd yn newid gyrfadd. Gŵr Michelle Pfeiffer ydy David E. Kelly. Dwi'n nabod yr enw na. Fod ar ei sgwennu Doogie Howser MD, Chicago Hope, The Practice, Boston Legal, Ally McBeal, Big Little Lies a Big Sky. So, a oedd o arfer bod dwrna dar o'n newid i fod y screenwriter, so mae'n rhywbeth amdan pobl yn newid gyrfadd. So, anyway, be na i ddeud amdan y ffilm yma ydy, pa flwyddyn ydy hon? 87. Mae'r aesthetics yn spectacular. Mae just gwachod Susan Sarandon a Michelle Pfeiffer yn bod yn peak gwallt mawr, chisel cheekbones, Power of Women, yfed martinis, just the vibes yn gry. Mae hwn 100% yn ffilm i ti roed arno a just chatio trwyddo fo a just sbio ar bysa'r dillad na, not even being funny, mae'r costuming choices yn i'r oesoedd. Mae pob un costiwm yn hwn gallai ti pretty much cerdded lawr street fan hyn yn Caerdydd as o ti'n edrych yn spectacular. Mae Cher wyn y lain edrych yr un pet trwy'r whole ffilm. Mae Cher yn...
Susan Sarandon, mae nhw'n trio neud hi'n edrych eitha mawsi yn y cychwyn. Ond Susan Sarandon ydy hi. Mae Susan Sarandon. Mae real 80s and 90s film. Glasses. Mae gwallt hi'n fflat ac yn daclus a mae'r glasses yn ddirthol a mae wedi gwisgo hi fewn fatha cardigans a balli trio neud hi edrych yn mwy maws. O mae Susan Sarandon. Un peth na i ddeud, guys. Ydych chi wedi clywed am... Actually, o'n i'n mynd i ddeud the curly girl method, ond basically, sort of black women hair care. Achos dyna'r menywod oedd yn gwybod, hyd yn yr adeg yma, yn gwybod ers y blynyddoedd mawr sut i edrych ar ôl gwallt cyrliog. Yn amlwg, dydy bobl gwyn ddim wedi ffigur allan sut i edrych ar ôl gwallt cyrliog tan y 5 mlynedd diwetha a discovery the curly girl method, sef effectively sut mae menywod wedi bod wneud i gwallt nhw ers erioed. Does na ddim conditioner ar gyfil y merched yma. Fi'n teimlo, mae'r gwallt yn enfawr. Dwi ddim yn gwybod os ydy Michelle Pfeiffer a'i perm neu dyna di texture naturiol i gwallt hi. Mae 1987 yn tiarw i fi fel peak perm, peak spectols mawr. Mae o just a vibes. Lle tan, gwallt mawr, spectols mawr. A fatha ma nhw'n mynd fel un pwynt arall. Dwi ddim yn hollol sicr faint o hwnna o Jack Nicholson yn chwarae cymeriad. Oh god. Ta hwnna di Jack Nicholson just yn fel a mae o just yn mynd o gwmpas y byd. So, mae'r sgript ydyw selio ar nofel. Dwi ddim yn gwybod pa mor llwyddiannus ydy'r nofel. John Updike sgwennu'r nofel. Dwi di darllen quotes o'r llyfr pan o'n i'n edrych ar quotes o'r ffilm a nath quotes o'r llyfr dod i fyny ac deitha chdi mae'r quotes werth i ddarllen. Ma nhw'n gret. Dydyn nhw ddim yn y ffilm. So, yn anffodus, ti'n gytting pan ti'n gwachio'r ffilm, reit, a ti'n mynd, mae siw bod y nofel yn deud, mae siw bod y nofel mae'n really dda. Ond ti yn y ffilm a ti fel, di hwn ddim yn neud. So, apparently mae nhw wedi torri couple of bits eitha mawr allan o'r llyfr. Fel a bit sy'n neud sense. Cos mae pob un darn yn just jointed. Mae'r syniad... basic take-away fi o'r olwg gyntaf hwn oedd mae'r syniad o women's desire a sut mae menywod yn dod at ei gilydd ydy prif ofn y patriarchaeth. So mae patriarchaeth ddim yn licio pan mae menywod yn dod at ei gilydd ac yn giglo am ddynion neu rhywbeth like, unig power dwi'n cedi, beth ydyn nhw'n dweud like, dwi'n mynd cofio pwy ydy wneud y quote neu ydy o'n rhywbeth fel oesol sydd wedi wastad like, rhyw ddoethineb oesol dwi ddim yn gwybod amdano ond fel bod dynion mae menywod ofn dynion achos bod nhw gymaint fwy physically cryn yn ni ond mae dynion ofn ridicule merched neu unig power merched ydy status dynion yn ei brains yn ei penne nhw sy'n ddillu so ti'n ridiculio fo mae hynna'n tynnu power o'i gyd i ffwr sydd obviously efo lot fawr o dynion a wedyn yn neud nhw'n mynd yn super treisgar a mosod ar merched na unig power sgen ti ydy denial neu does gen ti ddim power drost nhw ti'n mond efo power to withhold a ni'n teimlo lot o ti'n kind of gallu deud na dyn sydd wedi sgwennu fo cos a dyn sydd wedi cyfarwyddo fo bethau ond oedd y syniad o dwi wedi bod o'n i really eisiau ni watched The Vivitch right a ni'n trio perswadio chi gan i watched The Vivitch a cystyn fel be ddiawl ti eisiau neud i watched hwnna mae'n edrych yn horrible please paid a ni fel oce no ni ddim watched The Vivitch ond dwi really eisiau watched hwnna a mae hwnna gyd amdan yr pioneer, basically precursor yr Salem Witch Trials. A'r holl syniad o'r witchcraft paranoia a'r oedd y syniad oedd gen menywod power mewn un lle sef oedden ni yn bydwragedd oedden ni yn healers oedden ni yn gwybod amdan paratoi pethau i wella bobl i helpu bobl a dwi rili eisiau edrych am fel ffeithio hyn chos mae hwn i gyd yn fel barn heb chos gafodd hynna i referensio yn y ffilm amdan
Midwives. Yn hwn o ddo. Nath Nicholson sôn amdano fo. Dick's getting limp. Ac yr whole syniad o, yr rheswm oedd witchcraft panics di dod ac menywod yn cael ei pwysio allan oedd achos oedd dynion eisiau bod yn doctors basically a eisiau'r power dros genedigaethau ac oedd menywod yn edrych ar ôl ei gilydd mewn grwpiau fel bys ti yn naturiol o here we go 50,000-year-old brains ni yn deud ti'n teimlo'n saff fel menyw ti'n teimlo'n saffach efo menywod eraill achos ti'n gwybod bod nhw ddim yn mynd i atacio ti ac oedd hwnna'n sffer lle oedd dynion eisiau cael mwy o pŵer a dyna beth i digwydd a dyna lle oedd fel lle oedd yr holl syniad o witches wedi dod o lle just menywod yn hangio allan efo'n gilydd ac yn rhannu gwybodaeth ac yn rhannu doethineb ac yn rhannu spirituality oedd hwn i gyd ti'n meddwl anyway so mae'r elfen yna'r ffilm yma'n great. Sexual liberation, excellent. Chos mae'r tre nhw'n dod at ei gilydd, chos mae nhw'n ffrindiau. Mae un yn weddw, a mae'r ddwy arall wedi cael divorce yn do. A mae Susan Sarandon, mae newydd cael divorce. Mae'n dod yn fatha, wy'n lain cychwyn y ffilm. Mae'n te, be dwi yn gofidio amdan ydi, mae gen Suki, sef Michelle Pfeiffer, so mae gen hi ydi yr un ianga ohonyn nhw a mae gen hi 6 o blant a mae childcare situation hi yn y llyfr yma yn y ffilm yma dwi just fel wel pwy sy'n edrych ôl plant hi chys fel rwy'n sydd dim ond 2 o'n nhw mae literally hyd yn oed ffeindio rwy'n edrych ar ôl rheina yn amhosib so sgen ti 6 o'n nhw a mae hi just, mae'n lyflu, mae'n cael mynd bob nos iau, mae'n cael mynd draw i ti meti yfed margaritas. A maen nhw gyd eich the Children of the Corn. Ydyn maen nhw. Maen nhw gyd yn kids bach blond. O'n i'n licio bod gen nhw fel the archetypes. Yna neb really'n archetypes, chos mae gen ti wastad the Virgin, the Mother and the Crone. Maen nhw'n deud ydi fel yr archetypes benywaidd. So, o'na ddim like gwahanol. Ond o'n i'n teimlo bod dim The Crown, ond eto oedd Cher, sef Alex, yn teimlo fel yr un hun o'r grŵp, mai falle Susan Sarandon, ond oedd hi yn fel mae gyd amdano fel sexual appetites o stuff hefyd. So, chos dyna ti'n gweld yn cychwyn y ffilm, mae nhw gyd oedd efo'i gilydd ar nos iau yn mynd yn feddw ar martinis, nid margaritas. A mae'n gyd yn sôn amdan beth sy'n neis os yna dyn yn dod i fewn i'r dre a mae'n gyd yn sôn am fatha be fysa nhw isio o'r dyn ma a mae un yn deud mae eisiau fod yn fawr tall is a prince running away from the a mae'n gyd a ti'n gweld bach o syniad o pwy ydyn nhw ond be sy'n gutting ydy taw Jack Nicholson sy'n troi fyny I mean... Oherwydd y ffaith bod he needs to be good looking, but not too good looking. A ti just fel, I don't know, he's off-putting there. Jack Nicholson, dwi byth i deall os oedd gennym fo unrhyw alwr. Dim alwr, right, da ti beth gen Jack Nicholson. So, Jack Nicholson, o fy mhrofiad i o watch stuff, cos dwi newydd watch The Shining eto, achos mae'n spooky season a fucking spectacular. Does gennym fo ddim... Ti'n gallu deud bod o'n super hyderus yn ei goci hun. Bod o fel... a so ti'n deud na, bys o fel dim probs, okay? So fo'n cool efo hynna, ti'n teimlo. Ti ddim yn teimlo bod o'n beryglus, ond ti'n teimlo bod o'n super fel... fel ma'n deud yn y ffilm ma, he's a horny devil. Ond di ddim yn attractive mewn unrhyw ffordd. Na, a i ryw radda dwi'n kind of... Mae'n neud rhywbeth mwy amdan faint o... Charisma? Hidol a weird, dio? Hidol a weird, ti'n iawn. So Pierce Brosnan ddim quite yn hitio'r un peth. Na, fysa hwnna fatha sa fod dod i fewn, ond mae o'r fatha, beth sy'n dod drosodd mwy ydy'r fatha'r charisma, jyst yr egni mor roed allan. Mae psycholeg y ffilm ma'n ridiculous. Mae'r boi ma'n awful. Mae o'n trinw. Mae o literally yn rhoi Michelle Pfeiffer yn yr ysbyty rhoid fel like horrific devil stuff iddi. A ma'n nhw i gyd kind of dal meddwl falle bys nhw dal isio fel snog i fo na di mae'r adeg pan mae hi yn yr ysbyty mae Cher yn mynd draw yna
i distractio fo, i droio fewn i... I iwsio sexuality hi, dro hi iddo fo. So, anyway, na i fynd fel... So, maen nhw'n cychwyn, dyn nhw ddim... Mae'n cychwyn y ffilm yna, basically, perf o athro yn yr ysgol, a mae'r tair o'n nhw digwydd bod mewn rhyw gwasanaeth mae'n neud tu allan yn siarad amdan pioneers. A obviously mae pawb yn wyn. Dwi'n gwybod os oedd o'n dewis bod pawb yn wyn yn y pentre yma, neu oedd y casting yn wael. Do'n am un person yn y gynulleidfa, dwi'n meddwl. Waw. Eitha siwr nes i spotio un. Nes i spotio un. Dwi'n meddwl yn hefyd yn sôn amdan fath yr ardal. Yr ardal, ie. Gen i deimlad bod mae hwn yn ffilm very much amdan yr North East o America, fel yr... kind of New England-y kind of vibes ma. A ma nhw I gyd jyst yn dymuno yr union rhan peth, so bod y boi ma, yr perf effernol ma, jyst yn dioddau ag yn cael, bod o jyst yn cael geg. A mae'n digwydd bod, ma nhw'n cynjur o storm enwawr, a dyn nhw'n di sylwi hyn. Like, di hwnna yn cael ei esbonio'n dda iawn bod y tair yn nhw wedi teimlo eu pwer nhw. Na, dyn nhw'n gwybod na di. Maen nhw'n datgelu hynna wedyn pan maen nhw'n cwrdd. Didn't you think that, wanted to just start raining on him? Dyn nhw heb di sylweddoli bod nhw di ffurfio cyfyn a bod nhw'n actually yn rachod wan. Sydd yn cool. A feddwl bod nhw, obviously, yn New England, mae hwnna'n hefyd yn eitha witchy. A maen nhw'n darganfod, so maen nhw'n trio dweud, ei, dyma'r power sgenna ni, beth am i ni just creu y dyn ma allan yn unlle, gael cynjur o rhywbeth fel yna. A wedyn ma, wrth gwrs, Jack Nicholson maen nhw'n cynjur o fyny, sef y diafol, question mark? Ma hwnna'n cael ei adael yn cwestiwn y gwrrat. Mae number plate o'n deud, really... na fodio, ac wedyn mae enw fo ydi... Daryl Van Horn. Ond mae pawb yn cael traffarth cofio enw. Ei ddechrau fe ydi. A wedyn, hyn nes i'n dallt o gwbl pam, o mae rhyw concert mawr lle mae Susan Sarandon yn chwarae cello yn arbennig. A mae o'n y cefn fatha'n chwrni, right, be oedd pwynt hwnna? So mae'n chwrni a mae o'n disturbio i ffyrfformiad hi. Diolch quite yn chwrni chwaith, mae'n fatha grawlio. Mae'n a lot o bestial vibes o gen fo. Bob tro mae o'n neud fel rhyw conjuring ridiculous. Mae'n dod allan gen fo. Mae'n party wedyn ar ôl y concert, lle mae'r Great and the Good o'r pentra I gyd yna, a mae bob un o'n nhw yn y pentra, mae wedi cyfarfod Daryl, ond nhw'n methu cofio enw fo, a wedyn mae graig yr boi sy'n editio'r papur, Wante, Felicia. Mae hi'n hwnna'n amazing. Mae hi'n ffricio allan. Mae Necklace Michelle Pfeiffer mae hi'n deud I enw fo just yn disgyn y darna ac yn just mae'r pearls just yn rowlio ar hyd y llawr. Mae'r ddynas mae wedyn yn sefyll ar un o'r pearls ac yn fatha'n fflio lawr y grisia. Achos bod hi yn mynnu deud bod na rhywbeth evil yn dod. Mae hi'n greu. Mae'r cymeriad yna'n amazing. Ond dos na ddim byd yn esbonio... Obviously yn y nofel, mae'n probably neud sense, ond fel... Ond mae hi fatha sefyll, fatha eista fyny mynd fatha, I think I broke my leg. Fatha... mae'n really creepy. A dos na neb yn ymateb, fatha sa neb yn neud I beth sa neb... Dwi'n meddwl bod neb yn licio hi. Na, dwi'n meddwl chwaith. So, mae hi... mae'r Polish... Chi'n gwybod fel yr thing ma, mae Polish posters ar gyfer pob ffilm yn wastad yn bach yn weird. Dwi newydd ffindio the Polish posters ar gyfer The Witches of Eastwick. So, mae'r posters pob gwlad arall, right? Yn lluniau beautiful o'r merched mae gyd. Mae nhw yn... Susan Sarandon is Sheris. Mae'r Polish posters yn wax doll o Daryl Van Horn efo'i tiny shitty 80s fucking ponytail a pins yn fo. Yr sculpture, a dwi'n lyfio fo, mae o mor freaky, weird. Okay, hang on, I want to see this. Cerwch i'r notes, boys, cerwch i'r notes. Dim y notes. Sbio hwnna! Mae hwnna'n boster
Oh, please. Okay, wow. So dwi'n siŵr fydd i Estyn rhoi hwnna fyny fel chapter. So clever. So just y pins mae gyd achos yn y diwedd maen nhw'n neud wax doll nhw. Achos mae Cher yn artist a mae hi'n creu'r doliau hyfryd efo penolau mawr crwn. Mae pob beth yn sensual iawn efo Cher. Go bigger. Wel, dyna. So mae hi'n cwrdd a darol mae'r dwi'n wedyn. So mae di symud fewn. I ryw blasty mawr yn agos i'r pentra. A mae hi'n cwrdd a fo a mae o just yn ei pyjamas, dwi'n meddwl? Oh, 100%. Mae'n neud y Tesco run yn ei sliders. Mae hi'n fatha, mi o'n siarad fatha yn boorish, mae o'n just yn deud pethau hollol afiach. Yep. Ac wedyn rhywsut mae o'n siarad efo hi ar ôl i hi dweud, basically you're a moron fath o beth. A mae o'n deud rhywbeth wedyn, a mae rhywsut mynd yn perswadio hi. Shit, dwi eisiau cysgu'r boi ma. Cos mae o'n... Mae'n a lot o bethau'n cael ei ddweud. Mae'n neud rhyw speech. Mae'n nhw allan yn edrych am snowy egret sydd ddechrau mynd i. A wedyn, mae'n dweud na, mae hi'n dweud na, dwi'n diolch na fi'n achos. I wouldn't know one if I was pissing on one. Yeah. A wedyn... It's the wrong season for it. Don't you want lunch? And yeah, for what? Yeah. For it's lunch? The wrong season for lunch. Pissing on birds. Yeah. And it's just lot of lanes really, really odd. Ond ia, wedyn mae nhw'n cysgu fe gilydd, a mae nhw'n perswadio hi bod hi angen neud y sculptures ma'n anferthol ac yn cael i'r rhyddhau hun o pethau sy'n dal hi nôl ac just bod mwy carefree ac yn mwy agorad i pethau a mae nhw'n endio fan hyn cysgu fe gilydd. Worked for me. Achos mae'n amlwg does dim dyn arall yn y pentre ma. Just dim sexy lumberjacks, dim byd yn y pentre ma. No. So wedyn mae'n galw ar Susan Sarandon sydd yn practisio chwarae'r cello adra a mae hi di methu cael y tamad chos mae hi rhy buttoned up. Ti'n meddwl? Mae hi rhy buttoned up. Ti gwybod chys o'i spectols hi? Hwn oedd yr unig sîn o'n i'n cofio o'n plentyndod. Nath o godi'r sgert i fyny a stwffio'r cello rhwng mae'n edrych fel bod o'n mynd ti fel, oh my god, be mae'n mynd i neud achos o'n i fel, that's not enthusiastic consent fan hyn, wait, na, cello a wedyn ma' nhw basically yn cysgu fe gilydd trwy chwarae music. Ma' nhw'n ffwcio gymint. A hwn oedd y speech, men are such cocksuckers i gael hi fewn nhw. A so mae hi'n chwarae'r cello, ond dim really, ond di, a mae'n chwarae'r cello, a dim o ar y piano. A be dwi'n lyfio di, mae Jack Nicholson, mae'r shot yn y fo'n chwarae'r piano, di gael fframio mewn dau ffordd. Un yn y fo o'r penelin i fyny, yn chwarae'r piano a un o'r penelin i lawr. Obviously. So a wedyn ti'n cytio nôl rhwng y fo a Sarandon ar y cello a ma' nhw'n mor a fel mae hi'n mynd yn mwy wild ac yn carefree mae gwallt hi'n dechrau mynd i fyny a basically ma' nhw'n chwarae mor galad mae'r cello yn mynd ar dan. Oedd hwnna'n hilarious. Oedd hwnna'n hilarious. Hollol yn erbyn y tôn o beth di bod yn mynd a mae o'n really dwyll ac yn disturbing mewn un bit. Mae yna fwy o magic yn dechrau o'r pwynt yna dwi'n meddwl does? Yn sicr. Mae'n di slo bach yn dod â hyd a lledrith i fewn iddo fo. A wedyn mae Cher yn ei studio hi'n bildio sculpture mawr ma. Mae Michelle Pfeiffer yn dod ac yn mynd oedd mae chdi really cwrdd o, mae o'n really great. Mae'n troi fan yn y plasti a mae Susan Sarandon di mynd full 80s yn gwisgo dillad byr. Dim curly girl method, just gwall mawr. Mae hi di tynnu'r spectols i ffwr a mae hi'n sexy dros ben wan. A wedyn mae nhw'n chwarae tennis. What a game of tennis. A mae o'n mynd, a beth dwi'n lyfio eto. Bitchy game of tennis. Bitchy game of tennis. Beth dwi'n lyfio hefyd ydi, mae'n cytio i'r overhead wide shots
Pan ti'n watcha nhw'n neud y rallies i gyd. O'n i'n meddwl am 1987, de. Oedd yr effects yn gret. Oedd yr effects, ond oedd yn neud sens. Oedd yn fel effects really cool. Ond oedd na hyd yn oed shots lle oedd nhw'n waldio'r pel at ei gilydd. A doedd y bel ddim yna, oedd nhw wedi adu fe ben wedyn, ond oedd o really wedi gwerthu fo. Yr unig adag lle oedd na chdi'n gweld slight edging pan oedd o'n hofran o gwmpas nhw. Ond fel arall oedd o superb. O'n i jyst yn edrych ar gwyneb Michelle Pfeiffer. Dwi wastad wedi bod, ers o'n i'n fel hogan bach, Catwoman. Mae gwyneb Michelle Pfeiffer wedi hido fi. Dwi'n cofio meddwl am hi a Uma Thurman oedd y bobl mwyaf tlws o'n i byth di gweld yn fy mywyd. Teimlo rhyw peth am Kate Blanchett. Oh, wow. Mae'r cheekbones yna, bys nhw'n dod allan o'r sgrin a slapio ti. So mae Michelle Pfeiffer wedyn yn cysgu efo Jack Nicholson a maen nhw gyd wedyn yn mynd i fewn i ryw fath o cool open relationship. A beth bydd hwnna fi di mae'r scene nesa ydy nhw a'r beth sa'ch chi eich modern one yn disgrifio foth a gender reveal party lle mae'na llench llawn o balloons mae'r balloon fantasy sequence ma so dwi eisiau gwirio o'n i'n gwrando ar dwi eisiau deud hwnna ar after party atgoffwch fi Season Amazing o You Must Remember This The Greatest Podcast dwi roed i gwrando arno Barnon mae hi'n gret Corinne Longworth yn neud fel deep dives fewn i hanes Hollywood a dwi'n credu taw a dwi'n mynd i trio gwirio falle Bryn gallu di fod yn Google hyn tra bo fi'n siarad amdano fo Polly Platt dwi'n meddwl oedd enw yr art director ar hwn ac oedd hi di cychwyn fel basically fel co-director i Peter Bogdanovich ond uncredited fel oedd rhan fwyaf o menywod yn y New Wave of Hollywood yn cael ei gwthio allan ac oedd hi wedi creu y scene yma basically hi oedd wedi dod at George Miller a deud dyma'r vision ys ballroom yn llawn o balloons pink a falle bod fi completely wedi Polly Platt so ydy mae hi production designer ar Witches of Eastwick na ti so mae hi oedd hi'n producer production designer basically screenwriter oedd hi yn kind of person ffilm sa hi ar dy ffilm di, sa hi neud pob beth a sa hi neud y ffilm yn llwyddiant ac oedd hi byth yn cael be di'r gair y cydnabyddiaeth achos inherent sexism Hollywood yn y 70au ac oedd hi di endio fyny just yn fel she was the first female art director accepted into Hollywood's Art Directors Guild a basically goffodd hi cwffio yn fucking galed hyd yn oed gael nhw i just derbyn hi fewn chos oedden nhw just fel look na dyd y waith di ddim yn cael ei does gen ti ddim credits ar y stwff ma ond i fel dwi wedi gweithio nhw does gen ti'm credits ac oedd i fel cos fucking bobl ddim yn rhoi credits i fi yn efo ma nhw just yn dwi'n assistant of whatever ond dwi actually neud y gwaith ma trivia ar IMDb her father was a judge at the Nuremberg war crimes trial in Germany fucking grit first female member of the Art Directors Guild a hi oedd wedi dod fyny hefo'r syniad y ballroom scene ond ti'n mynd gwybod ystion freuddwyd ti'n mynd gwybod ystion o beth sy'n weird ddo di chys maen nhw'n Nessun Dorma sy'n chwarae very Bryn it was a very Bryn moment ond oedd o fatha excuse me it was so Bryn opera Nessun Dorma di No More Sleep dyna di beth mae'n cyfieithu a mae'n basically yn gan am boi sydd yn sôn amdan
y celwydda mod i bod yn dweud a tricks mod i bod yn chwarae trwy'r holl peth. Bod o'n teimlo'n eog. Ia, a so mae o fatha dewis od iawn, a mae o thematio... Ond eto, mae'n fwy'r diafol, inni? Wel, ia, ond mae o mwy o expression of regret yn ytrach na fatha, chos dwi'n teimlo bod Jack Nicholson yn regretio'n byd amdan beth sy'n ond ti ddim yn gwybod beth neu pwy ydy Jack Nicholson? Na, really, na, dwi. Achos oedd rhan yn y fi'n teimlo bod y busnes ma bod o'n rhochian y tro cyntaf da ni'n gweld ydy, mae o'n rhochian yn yr cyngerdd ma Susan Sarandon yn chwarae. Ac o'n i'n meddwl, ydy o di fel possessio rhyw random guy? Oedd yn teimlo fel. Anyway. Ond dwi'n siŵr os ydyn nhw efo'r internet ar y gyna ac yn Google efo, bys fo'n dangos fyny ar search results. 100% bys fo'n right to be forgotten. Ond... Daryl. So, ma nhw fatha mynd, fatha cael fatha rhyw open relationship, fatha commune type thing yn mynd ymlaen yn y tu mawr yma. Wel, ysyn ni gyd yn eista gwmpas yn... Dressing gowns 80s spectacular yma. Ond oedd y pobl yn siarad, doedd? Oedd pobl yn pentre. So, Felicia ma, God Squad. Yr bit yn y capal. God, oedd hi mor dda. Bit yn y capal. So, dynes arall ma, sy'n cael ei gyrru'n bonkers. Mae'n cael ei gyrru'n bonkers achos bod y diafol yma a di hi ddim yn meddwl bod unrhyw'n arall yn sylwi. A mae hi yn fynd yn mwy a mwy. A wedyn mae'r doctor yn dweud, oh yeah, no, she's got bits of bone floating around in her body and it's gone into her brain and it's, she'll be like this for a bit. Ond so, mae hwnna'n swnio fel novel thing yn dydio fel. A wedyn, achos hyd at fan hyn, does dim byd horrific wedi digwydd. Na. Ar ôl rhyw awr, mae pethau'n dechrau mynd, downhill, achos mae Daryl yn invitio'r merch a draw, maen nhw gyd yn bita ceirios. Wel, hang on. Hwnna'n crazy. Ti di mynd bach yn bellach, chys mae'r bit o'n eisiau sôn, mae'r Felicia mae'n cael full-on meltdown yn y capal, a mae'n gwri fatha, shit, ddim yn ei adraj, achos mae hi'n mynd yn dwi'n misio hi codi cwylydd ar ei hun a gan y fi a mae pobl siarad, so mae'n trio tynnu allan a mi eisiau sgrichian allan Spanish fly, incest, dildos, anal intercourse a mi eisiau sgrichian hynna allan yn ganol y capal a dwi'n fatha mae hwnna dal ffynnu a dos a neb yn y mat a mae pob fatha be fatha beth a wedyn mae hi wedyn mae Susan Sarandon yn mynd o gwmpas y siop lleol a mae hi fatha'n bita pickles allan o'r jar a mae hi di neud i fyny'n ddel mae efo spectol hael mowr a mae pob arall mae'r merched i gyd arall di gwisgo'n eitha blaen ac yn beige ac yn fatha gyd yn edrych mwyn rhywbeth mwy o lai mae'n fatha assembly mawr o merched hun sydd yna i fod yn judgy ar pobl. It's very much male gazy o unai mae menywod yn hot ac yn sexually open neu maen nhw'n judgy Cristnogion weird. Wel, beth dwi'n lyfio di mae'r ADR line yna lle ar ôl nhw fatha galw hi'n mae'n dweud da ni gwynti slot a mae'n arall yn dweud what did you say that you heard a wedyn mae hi'n dianc o'r siop a mae'r ADR line of she's not wearing a bra a ti'n mae hwnna'n fe so neb yn y 70s yn gwisgo I suppose o hyn yr 80au erbyn yr 80au oedd Reagan di do fewn ac oedd pawb i fod yn gwisgo bras ond oedd y ffilm yn based yn yr 80au oedd mae'n teimlo'n contemporary cos mae'r gwalltia sydd yn based yn yr 60s diddor o fy rhaid i ddall yna dwi'n gwybod dim byd am John Updike dim gwybodaeth dim ychwaneg gwybodaeth ond mae sgwennu perspectif tair menyw yn ffindio ei pwer menywaidd mae'n teimlo'n heriol i ddyn but hwn yn dwi'n teimlo bod George Miller yn mae'r sympathy neu mae'r
does na ddim ofn o pŵer y merched. Dydy'r ffilm byth yn teimlo'n judgy tuag atyn nhw. Okay. So, the story set in a fictional Rhode Island, yes, on northeast. Rhode Island town of Eastwick in the early 1970s. Dwi'n mynd edrych fel y 1970s, mind. Ond hwnna di'r nofel, ie? Yeah. Gotcha. So ma... Aceirios. Mae'r merched yn bit o Ceirios a mae Jack Nicholson yn neud I Felicia chwdi'r Ceirios allan. Transmutation kind of ffordd. Mae o'n gŵr hi'n weldio hi efo fire... na, cos mae'n neud y chwdi yn y capel fyd, yn dydi? Cyn bod hi'n mynd yn murdery. Na ti. Na ty. Dyna di pryd mae'n mynd yn horror. Achos mae George Miller is not shying away o like South Park levels o chwd. Mae'n fedrych fel Team America. Hwna the part o'n I fatha, fuck, na. O gyda'n llaw o flaen y sgrin. Dyna pryd gesi, goffes I gael brec, nes I watcher hon dros 2 noson. A oedd pen llanw Felicia, basically yn chwdi Ceirios. A oedd yr actores yna yn spectacular. Oedd hi mor dda. Oedd na un shot. Dwi'n siŵr os na yr un Jack Nicholson ta y ddynas oedd o lle o'ch chi'n cael y shots na o'r ochr ac oedd wrth yn amlwg hi bell o sbiw ochr mae'n cwpl o shots syth mlaen oedd o'n head on a rhywun oedd dwi'n lyfio hynna mae hwnna'n special effects no digital effects fanna so beth ti'n cael weithio di mae'na hos yn mynd I fyny y braidd y llawas a mae'n fel ti'n dweud weithio mae'na dod o'r hyd a so ma'n mynd ar hyd o'r boch ochr dde a ma'n nhw'n seithio o'r chwith ond oedd hwn yn head on shot ddo ond ar rei head on shots falle bod nhw just ond ma'n dibynnu faint o hir oedd y shot right cos basically bysa ti probably sa ti'n cael llonceg o soup sa ti'n gallu fel hwyo fo allan sorry pawb ASMR guys croeso ti'n gallu hwyo fo allan am digon o hyd yes ti'n mynd I gael o fyny ar iPlayer wan a scrollio trwy ddefo I ffindio'r sick shots ma ganda mae'r haclediad yn llawn digon o chwd anyway gen I just rhywbeth gen I fi ar sgrin eisiau nid na copy image god real time reaction wan I hwn ChatGPT be mae ChatGPT mynd I ddeud be ti di gofyn iddo fo reid y fewn wan make a movie poster of 2 George Miller movies combined together. Babe, Pig in the City, and Mad Max Fury Road. What? So, there we go. In the message. Oh, that's okay. What? Okay. So, fydd hwnna'n disgrifio'r llun chapter artwork Chat GPT disgrifio'r llun mae fi mae'n mochu oh my god mae'r artwork tu nôl y mochu so mae'n mochu'n eitha cute efo dwylo person ar motorbike looking very Fury Road Babe Fury Road George Miller mae'r artwork yn y cefndir yn peak freaky AI ddim quite yn deall sut mae helicopters ddim quite yn deall sut mae gwynebau'n gweithio ddim quite yn deall sut mae Salvador Dali-esque very Dali-esque mae coesau edrych ar coesau'r mochyn freaky edrych ar coesau fo'n wrong plygu mewn lle weird a falle fel am act coesau mochyn dwi'n mae'n siwr dim fila na di na mae hwnna'n fucked up a pwy di'r person mawr ar y chwith tu ôl i'r god bethau sydd wedi torri a mae gen ti rhyw monster ar y dde Ted Luke Skywalker a mae'na un yn sy'n hofran yn yr awyr ond of gwrs dyna sut mae Mad Max Fury Road yn teimlo pan ti'n watcho fo ond be mae'r wrth gwrs pan ti'n creu un o'r requests diolch yn creu just un mae'n creu multiple yes cofio bod podcasts it's an audio medium ond fydd o yn yr fydd o yn y notes Tŵn waith dwi'n gweld number 2 number 2 waith oh wow na mwna'n waith
Hw'n actually yn waith. Christ on a bike? Yeah, Christ on a bike. Yes, nhw. Be, sgyn fo ni law chwith? Mae'r spiky bike ma'n amazing, though. Mae'r spiky motorbike ma'n wedi creu yn... Yeah. Well, mae wedi trio wneud lot o versions. Wow, oh please. OK, chapter artwork. Mae'r artwork yn newid bob munud. Please edrychwch yn eich bleio chi. Mae'n ffordd I fi newid yr artwork bob... Ychydig. So, yeah. So... Mae'r treat wow. I'r ein chi sy'n gwrando. OK, gynnad Witches of Eastwick, but with the presenters of... beth ti'n gael yn sachlediad. OK, mae rhif 3 yn... Wel, mae Chris Pratt yn rhif 3, obviously. Be, enw'r ddi'r... Pwy di'r... Mae'n mochyn yn dod allan y pocket. Oh, God. Yes, Dyn! Mae nhw'n amazing. Dwi'n angen hwn yn y mywyd ti. Georg Miller, Babe Fury Road. Literally baby fel plentyn. Ond fel un o'r plentyn o fel y paintings creepy fel Cabbage Patch Kids creepy. A rhywsut mae hi'n dal AK-47. Sydd yn... AK-47. Rhywsut. Mae'n dal o fel pistol. Yeah. Oh, well, it is a gun, I suppose. I mean... There will be... Os dwi'n methu wneud yn fatha chapter things, fydd na links. Please. Oh, yes, ti'n stopio gyda'r llun i mwyn i. Just stopio, just no. Ti'n gweld yn yr un ola, mae'r gwynab... Mae'n trio bod yn Charlize Theron. Yn bochynaidd hefyd ni. Ydy, a mae'n trio bod... Mae fel melty Charlize Theron. Ne, mae fel sut swn i'n edrych, swn i'n trio gwisgo fyny fel Charlize Theron. Na chi, tio beidio, mae'n di fatha di sginio gwynab Charlize Theron ac yn gwisgo I gwynab hi fel man. Ydy, dyna'n union sef o'n edrych. Mae nhw wedi cymryd I chroen hi off. Sorry, dwi wedi sidetrack. Yes, dyn. Please, allu di wneud mwy o Witches of Eastwick? Gwys ysgrifennu mwy o generative AI pictures o Witches of Eastwick. Mae'n loads gwell. Dwi'n eisiau gweld y gwyneb yma. So mae'r... Mae pethau'n dechrau mynd y bach yn horror. Mae Felicia yn marw. Mae Felicia yn cael ei lladd gen I gŵr. Ie, dyny. Ie, mae gŵr i'r waldio hi efo'r fire poker ac yn eistedd lawr. Achos mae hi di mynd yn fel... Mae'n edrych fel possessed. Yndi. Mae wedi possessio. Mae nhw wedyn, mae'r merched yn mynd fatha, ffuck, be da ni di wneud. Mae nhw wedyn yn isio cael o'r rwth Darryl. Mae Darryl yn pwdu ac yn gyrru rhywbeth i fynd ar iola nhw I nightmares nhw. Mae o'n dda yn y ffordd mae nhw'n ffilmio fo di syddo fewn i'r gadar ac mae o di just di rywio ac yn fatha just fisio angan bath mae'n edrych the monster ar y pwynt. A dyna lle dwi'n meddwl maen nhw wedi gwneud job da o castio Jack Nicholson bod o'n gellu fod maen nhw wedi castio fo ar gyfer y turn chos mae'r turn wedyn yn neud mwy o synwyr. Cos fel ti'n dweud, Sians, os nhw wedi fatha Pierce Brosnan type, fysa turn yn neud ddim sens. Y bestiality na ddim. Ddim yna. Wel, mwy bestial na bestiality. Sorry, ddoth hwn allan yn wrong. Yn trio neud y performance nath o yn yr capal. Ie. A wedyn, ma nhw... So mae... Michelle Pfeiffer yn endio fan yn ysbyty chos mae Cher yn mynd I trip yswadio fo ddown ni nôl be bob dim yn iawn a mae Cher a dyn mae o'n ddim yn punisho Michelle Pfeiffer I mwy ond mae hwn I gyd part o'i plan nhw I cael gwarad ono fo using the female yr unig power sgen menywod sef pwer ein ylwr a sgen I ddim hyd yn oed ffona Mae'n golygfa wedyn mae Jack Nicholson yn cerdded I fewn i'r stafell gwely a mae'r trin yn nhw ar y gwely mewn dressing gowns mewn I dressing gowns a'i negligees a falle a mae'r camera'n troi nôl at Jack Nicholson a mae'n mynd fatha hei ac Fate of Black fath o beth da ni byth yn gwybod be mae o isio di o byth yn gofyn I mi eneidiau nhw di o byth yn gofyn am Mae o'n teimlo'n impotent iawn yn y stori yma. Wel, rhywun pe mi o'n neud ydi just fatha bod yn eitha
hedonistic ac yn fatha... Ie, be mae'n trio neud fel... Ond, does am lot o fel... Dyma ydi mythos y diafol mewn Judeo-Christian... Da ni'n dallt ar un pwynt wedyn bod mae'r tair yn nhw disgwyl so plan fo ydi demon babies. Demon babies. A wedyn... Ond un yn methu cael feichiog I fod. Ond mae o more potent. So wedyn bora wedyn mae nhw'n gyrru fo allan I nôl supplies o'r dre. Ac ar y pwynt yna mae nhw'n happy as Larry. Mae nhw'n gyd fatha'n edrych allan trwy ffenast efo'i gilydd a wedyn mae nhw'n gyd fatha'n symud mewn sync efo'i gilydd. Hwn di'r dan lle o'n i'n meddwl fatha eich yn y llyfr ti'n cael mwy oherwydd ti'n cael reveal o'r llyfr ma sydd mewn di gael ei gloi fyny yn y stafell sydd fatha rhyw demon spellbook o rhyw fath a wedyn maen nhw'n creu y wax effigy ma sydd yn eto fel like, ysbryd maen nhw'n gwybod sut ma'n neud voodoo o stuff does na ddim esboniad o fel lle maen nhw'n cael I pwy lle maen nhw'n cael ei gwybodaeth witch as in maen nhw fel they're witches na ar hyn o bryd maen nhw just yn sexually liberated women sydd yn fel hang around efo'r boi ma yn tu fo ar un peth chos does ddim exposition so pryn ddim exposition yn y ffilm o gwbl so ti'n mynd da sut maen nhw di so ti'n gweld fatha lot o'r ffilms maen nhw di gweld lle maen nhw'n disgwyl bod gen nhw powers ti'n gweld fatha chwarter awr lle maen nhw'n just yn dicio gwmpas o'r powers o trio gweithio allan fel maen nhw'n gweithio gret a dyn maen nhw'n gwybod sydd iwsio nhw wedyn ond maen nhw yn creu'r effigy ma a mae o'n y dre a maen nhw'n cael go anno fo efo'r pins a'r blew o'r I gwallt o'i ponytail disgusting a wedyn mae o wedyn yn corni o'n beth sy'n mynd ymlaen a mae'n cael chwthu mewn i'r capal a wedyn mae'n mynd off ar y rant ma am merched a dweud beth da ni angen ydy fatha cure neu pill neu vaccine neu exercise a beth a wedyn mae o wedyn yn mynd nôl am adra mae nhw fatha neu mwy o fatha stabio a tawod yn mynd o gwmpas a mae nhw'n fatha shit beth sydd wedi gweithio nhw'n ei tacluso fyny rhag ofni iddo fo sylweddoli beth sy'n mynd ymlaen their whole diwedd just yn oedden nhw fel da ni di actively fel trio murder o'r boi ma efo dol ond nhw'n ni just twtio'r tŷ fyny cos os di'n cyrraedd adre nhw'n ni just esgus bod ni heb wneud dim byd ac o'n i just fel I suppose os wyt ti'n adresio os oedd gen i un o'n nhw hanes hefo fel partner nhw'n trin nhw'n wael bod gen nhw ofn not addressed mewn unrhyw ffordd rhaid gael bod o'n wedi gweithio ond wrth gwrs mi o dod I fewn mi o fatha achos does a beth y threat like dylse fod nhw'n like dim bod fi'n mynd rownd yn mynd fel menyw like ti'n terrified like bys ti'n terrified cos ys di'r person yma yn literally y diafol ti'n mynd beth ydy'r like achos y bestial a mae'n dod a mae'n sgyrnygu a mae'n stuff ti just fel hyd yn oed tair ohonych chi ti'n mo mae dal yn mynd I fo'n gryfach na like cwpl ohonych chi at y go ar un pwynt oedd Michelle Pfeiffer yn marw mewn sbyty so mae'n gallu gwneud hynna iddyn nhw mae'n fatha nhw'n ni just twtio fyny a cuddio'r wax doll ma'n nhw'n ei dweud mae'n bach yn odd ond wedyn mae'r dol yn cael torri mewn I tair tamad a wedyn mae'n ymddangos wedyn fel rhyw dwi'n quite siwr be oedd hwnna rhyw anghenfil mawr ma troi fewn i'r diafol oedd o de y diafol ond oedd o'n diafol waxwork wedi toddi ac ddim yn siwr fatha pam ti di roed gremlin mewn dŵr ac agor y ffenast efo gola arno ond o'n I weld o just cyn y pwynt yna lle oedd Susan Sarandon yn mynd I ddisgyn off y balcony ac oedd nhw'n dweud laugh a wedyn oedd hi'n gorau chwerthu'n tra oedd hi'n disgyn I achub right, okay o hwnna o Mary Poppins
Achos y busnes ma fel o pŵer menywod ydi ridicule, ti'n mo, y pŵer ti ydi, ond dydy hwnna ma'n cael ei adresio, like, yr unig ffordd mae gen ti pŵer ydi fel chwerthu. Dwi'n cymryd, sa ti'n licio meddwl bod y nofel yn fel, ond dyle yn esbonio bits fel un, ond like, dyle fod ffilm yn sefyll ar ei goes. Fel nes i ddeud, very much film y vibes. Ffilm y gwallt, ffilm yr horror, ffilm yr ar nos iau yn yfed martinis gyda ffrindiau fi. Jug o martinis. Mae o'i gyfnod, ond eto yn gallu cael ei fwynhau yn rwan, just oherwydd mae o mor unigryw yn ei ffordd. Ydy, achos mae George Miller yn neud ffilms fel hyn. Ond apparently gath o iffa'r amser yn neud y ffilm. Y producers yn trio rhedeg y sioe. Ac oedd be o'n i'n dallt, oherwydd oedd Jack Nicholson yn gymaint o star ar y pwynt yna, oedd o'n cael lot o gymorth, George Miller rwan yn cael lot o gymorth gyda fo amdan sut i ddelio efo'r producers i pwysio nôl. Lle oedd o'n dweud, ti'n actio rhy neis, ti'n reid be bynnag ti isio iddyn nhw, a maen nhw'n mynd i bwysio chdi drosodd, a wedyn oedd o just eisiau gorffan ffilmio'r ffilma a gael allan o'no, oedd yn casau o, oedd y bron a cerad allan o'no fo, eblaw fod Jack Nicholson di dweud, hei, fedra ni wneud ffilm briliant yma, aros efo ni, a nhw'n ni gael drwyddo fo. A wedyn, oedd na interviews eraill efo'r merchaid yn trio cael gossip, yn trio gael nhw i barnu Jack Nicholson fatha y person drwg, fatha, is he an awful man, a falle, fatha ma'r cymeriad yn y ffilm, ond fydd nhw'n dod, he's the only guy that treated us with respect on the film. He made us lunch every day. Every day without fail, he turned up with lunch. Totally dychmygu bod o fel, achos ti'n edrych ar stuff, ti'n edrych ar behind the scenes footage of merch Kubrick, Carian, dwi'n cofio di enw hi, achos oedd hi'n documentary filmmaker yn ei hunan, ac oedd hi'n neud y behind the scenes documentaries ar pethau fel The Shining a pethau, a mi o just yn fel, mae'n just yn edrych o gent ar gefn hwnna. So, oedd hi'n just yn darllen bach o'r stwff. So, partly Bill Murray oedd am fod... na, so hwnna ddim di gweithio, na. So I'm deud ar Wikipedia o'n y gwahaniaeth hwn ar novel. So while the film follows the basic structure of the novel, several major developments are dropped. Yeah, with the book being darker in tone. And the novel, Daryl is more devil-like, less of an enabler, and more of a selfish, perverse predator and architect of mayhem. Right. Mae o'n gadael allan apparently bit lle mae Daryl yn priod merch, innocent girl named Jenny, and the jealous three witches magically use their cause her to die of cancer. Shit! Yn ffilm, yn y llyfr, dydy'r grachod ddim yn cael bod yn beichiog. Yn y ffilm, neu yn y llyfr? Yn y llyfr, sorry. Daryl flees town with Jenny's younger brother, apparently his lover, so Great. basically, yeah. So ond so mae'n ipio bethau fel o. Ond na, ti'n ma, hai fi ddweud, mae George Miller ydi wneud o beth ydi o, o'r scrappy peth ydi o. Mae di ffilmio mor dda. Mae'r gen y boi fel real language of film kind of skill. Mae tonally mae bach yn weird. Oedd y driving scene o'n email yn immense ar stunts lle oedd Jack Nicholson yn dreifio nôl o'r dre i'r tŷ lle gath o'i ddragio allan trwy cefn y car. Oedd na lot hwnna o'n i'n methu gweithio allan. Sut maen nhw wedi wneud hwn? Mae o'n amazing. Ac oedd hwnna'r stunts teip o beth o dod allan o Mad Max. Bod na skill. Ti'n gallu gweld yn datblygu skills o a hyder fo fel filmmaker yn efo. Ond dwi yn awgrymu bod yn watched y ffilm ma just am y vibes. Dwi wedi deud hyn o blaen. Just am y gwallt. Just am y vibes. Lyfio fo. Checiwch negeseuon am y vibes diweddar.
what? Chapter artwork neu The Witches of Fury Road. Okay. Ac be mae ChatGPT di wneud ydi cymryd y ffaith fod East yn yr teitl a di newid, di reid gwyneba Asian. Yndi. Mae'n edrych fel bysa hwn yn RRR kind of. Oh, yeah. Bollywood classic type. Mae hwnna yn. Okay. Na i gymryd hwnna. Mae'n gwrdd achos, sa ti'n meddwl bysa chat thing sydd wedi treinio ar fel data Americanaidd just dangos bobl gwyn continuously, so mae hwnna'n eitha cool. So, rhywbeth arall diddorol sydd wedi dod i fyny ar Wikipedia. Producers, so Cher insisted on playing the part of Alexandria, which had already been given to Susan Sarandon. Interesting. Producers gave in to Cher's demands and cast her in the role instead, without ever giving Sarandon proper notice of revision. Oh, wow. She did not find out that her role had been given to Cher and that she herself had been recast as Jane until she turned up on location to start filming. Ond wedyn oedd hi'n gorau dysgu'r cello. Yeah. Ond professional to. Yeah. Dyna, ti just bywyd actor. Yn fod yn y credits, ti'n gweld cello instructor, piano instructor. Oedd hi'n really dda. Oedd fel fingering hi'n dda iawn. Hem. Ond yn llethrannol oedd hi'n really... watchwch o, mae'n spooky season. Hwn a The Shining. Smo fe'n ffilm di ddim. Na, mae fe'n ffilm i'r dim. Ydy! Pam ddim. Dyw yn iawn. Pam Gwachwch y Shining os da chi eisiau ffilm gwean. Dwi'n gwachio The Shining. Dwi eisiau gweld yr sequel. Dr. Sleep. Na, dwi heb. Dwi'n Kubrick person. Dwi'n bloody lyfio. Na i watch it. Hei, gwranda, dwi wedi bod yn reappraisio Eyes Wide Shut ar ôl Ciarán Longworth eitha fi reappraisio Eyes Wide Shut. Nes i really fwynhau, nes i weld o yn pontio efo un o'r producers yn siarad amdano fo. You what, mate? Oedd o'n gret. Pryd? Gret. Oedd hyn cyn Covid. Slawer dydd cyn Covid. Ac oedd o'n yr insights oedd o di reid i fewn iddo fo sut oedd pethau di gael ei wneud a sut oedd o'n rhwnt oedd chdi'n dod allan o fuck new appreciation gyfan gwbl. Waw. Just ar nodyn arall, mae hwn, dwi'n lyfio fo, dwi eisiau gwybod beth enw'r person yna hefyd. Mi nas i ofyn i Bing Image, Microsoft Bing Image Creator, please make a podcast for the Witches of Eastwick starring the presenters of the Hacklediad podcast. Oh no. Ti'n gwybod dwi wedi cael unsafe image content detected. Your image generations are not displayed because we detected unsafe content in the images based on our content policy. Please try creating again with another prompt. Oh no. Wow. Da ni yn not safe for work. I mean... Hacklediad After Dark. I mean... Ond os dwi'n gallu cael... Dwi'n gallu croesi be bynnag dwi eisiau fy yma. Ond mi nes i rei prompt i fewn a gofyn fo add Jack Nicholson to the poster as the villain. A wedyn no, can't do that. No, that's against our policy. He's weird. My image is being created by AI. Fi trio hwnna. Money... Please make a poster for the Witches of Eastwick starring the presenters of a Welsh podcast. Mae'n just edrych Hocus Pocus posters. Hocus Posters. Wyt ti di gwylio hwnnw eto? Na, dwi wedi gwachio Hocus Pocus. Efo'r plant, penwythnos yma. Ac mae'r sequel o dda, fatha, throwaway Halloween movies. Okay. Dim The Shining. Nath ni fwynhau efo'r plant hefyd, yr un Adam Sandler. Yeah. What? Yeah. Adam Sandler, Netflix Halloween movie. Na, dwi ddim yn gwybod beth yw hwnna. Nath ni fwynhau hwnna hefyd. Dwi'n gwybod os di o twtch rhy hen i dy blant i. Ooh, interesting. No. Dwi dal yn trio cael Bing i dynnu lluniau ni. O'ch chi'n gwybod beth mae hyn yn meddwl? On to... The After Party. Yr after party, sef y bit lle da ni'n deud beth dylech chi wylio yn lle gwylio ffilm yr wythnos. Ond, ti'n ma be? Y ffilm na'n oce? Pwy sy'n awydd cychwyn? Wel, gynnau rester
eitha mawr. Yes, let's do it. Athyn ni watchad, oedd yr haclediad mor hir. Yn ôl. Mis Medi mor hir yn ôl. Oce, na sbiwio hein off fan. Ie. Dim... Sbiwio cherries. Ceirios, Bobman. Be oedd y ffilm nath ni watchad drwy dda? Snake Eyes. Oh, Snake. God, ie, dwi wedi nodi fo'n letterbox. Waw, oedd ddim o'r hynna. Am fod tro dweithio nes i sôn am ambulance, do? Ambulance. Oce, dwi'n mynd cofio os nes i sôn am Troop Zero. So, nes i enjoyo hwnna. Operation Fortune, Ruse de Guerre. Hwnna'n hilarious. God, dylen ni wneud hwnna. Bryn, wyt ti wedi gwachio hwnna? Operation Fortune. Mae o'n real ffilm. Oh my god, mae hwnna'n ffilm di ddim. Booze ag brain off. Ffilm di ddim. Be dwi'n lyfio ti, mae'n fatha gyfres o fatha Venn diagram o y stwff mae Jason Statham yn neud wan a Hugh Grant yn neud wan a fatha ti'n gweld Chos welon ni, mae'na trailer allan ar gyfer The Beekeeper. Oh my god, mae dad yn cadw gwenyn a gath hwnna trwy grŵp rhieni ni, grŵp teulu ni. Dwi'n kind of edrych ymlaen i weld achos mae fatha Mae hwnna'n teimlo fatha ffilm ni. Peak Statham. Oh my god, da ni 100% angen gwachio dy. Yda ni'n mynd i offatali amdano fo ddo? Ar be mae o? Fydd cinema. Dim fydd o'n... Ne. So wedyn, yr un arall ar ôl hwnna, The Creator, gyn our boy Gareth. Mae hwnna story-wise, da ni wedi gweld y stori lot o weithio blaen, ond visually, wow, what a movie. Be oedd hwnna? What is The Creator gan Gareth Edwards. Okay, dwi wedi clywed am hwnna. Os mae o dal yn y cinema ar y funud, os da chi'n gallu mynd i weld o'n cinema, cerwch i weld o'n y cinema, efo surround sound mwyaf, da chi'n gallu werth i weld. Un arall, ar ôl hwnna, Florence Sen, gan yr un person nath wneud Sing Street a Once a Begin Again. John Carney, yr Irish director. So, oedd hwnna'r Apple TV Plus. A wedyn The Fablemans gyn Spielberg. Fi clywed am hwnna. Oedd hwnna, oedd wedi gwneud penod cyfan ar hwnna ar bank check. O hwnna dda, a wedyn yr un fwy o diweddar cyn The Witches of Eastig oedd Promising Young Woman. Ooh, crikey. Oedd hwnna yn unexpected good movie. Unexpectedly good movie? Yeah. Diddorol. O'n i, ti'n bod, o'ch di sort of efo inkling o lle oedd y mynd, ond oedd o dal yn good. Yeah. So dyna'r list. Wow, mae hwnna'n rundown. A di hwnna'n includio cyfresu teledu a stuff? Yn y teledu dwi nôl ar Californication ac am fod just for my booze and sexual misogyny fix ag The Morning Show nôl ar Apple TV Plus ers mis. Apple TV Plus, ti dal yn talu am hwnna'n dweud? Mae'n rhan o'r Apple One subscription. So mae hwnna'n costio ti mis? 30 i'r teulu, ie. Bryn. Okie, so mae genna i bach o mixed bag o yma, so. Love it. Dechrau teledu, dwi wedi bod yn gwylio'r gyfres olaf rwan o Billions. Oh, yeah. Be di stori Billions? So, mae'n cychwyn, mae Damian Lewis yn from the streets kind of self-made billionaire sydd yn rhedeg hedge funds. Right. A mae gen ti Paul Giamatti sydd yn fatha o bres, ond mae o'n New York prosecutor, a mae o'n trio mynd ar ôl Damian Lewis, chos mae Damian Lewis yn hedge fund guy, a mae o'n mwyn a thebyg fyny pethau drwg, a mae o'n fyny lot o pethau drwg. Mae'n un part lle mae o'n Damian Lewis yn dweud,
what's the point of having fuck you money if you don't say fuck you every now and again? So the gret o lein. Ond fel mae'n mynd trwad, mae'n lot o pethau, lot o cymlaeth, mae motivations pobl yn newid, a mae lot o pethau, mae'n eitha... Mae'n bach yn sioci mor reichio, achos un o'r scenes cyntaf ti'n gweld ydy Paul Giamatti mewn BDSM gear. A mae'n andros o fatha, okay, okay, great. A wan mae'n dod i fewn i'r gyfres ola lle mae gen ti Corey Stoll. Dwi ddim yn nabod nhw'na. So ti'n nabod, os ti'n weld o, ti'n cofio Ant-Man, yr ffilm? Ydw, pa un? Yr badi o'r Ant-Man gynta. Yeah. Hold on, fi goffa mynd nôl. Na, maen nhw gyd yn... Fighting on Thomas of the Tank Train. Yeah. Right, okay, ydw. Yeah. Ond, so mae hwn wedi bod yn eitha diddorol, a lot o'n fod fatha'n Damien Lewis yn edrych yn fatha'n bod yn really... person really diddorol i wylio yn actio ac yn just yn bodoli mewn bodoli mewn golygfa. Mae yna un lein sy'n sticio efo fi, a mae o just yn... Dwi'n gwybod pa, achos mae o just yn really dope o lein di deliver am o ffordd hanner o briliant. So mae yna un o boys Damien Lewis wedi cael ei arestio, a nath o fatha, he did his time fatha beth. A un o'r pethau ddaru y llywodraeth Treusia i gorfodi fo i testify yn y byd Damien Lewis oedd y ffaith bod oedd gyda fo deulu arall hollol wahanol oedd i raig gyntaf oedd ddim yn gwybod dim byd amdan. So mae nhw'n bygwth deud i raig o amdan y teulu arall, a mae nhw'n mynd fatha fucking na'n just deud i ni a gyrru'r fatha'r llythyr off a deud anyway mae'n dod yn ôl a mae Damien Lewis eisiau iwsio fo fel spy i fynd ar ôl pobl eraill. So mae'n deud fatha, come in, mae'n gweud, get in my office. A mae'n nhw'n cael dros a mae'n soundproof. Pretend we're having a fight. So mae'n nhw'n fatha siarad am ei gilydd y smalio bod nhw'n cael fight. So pobl tu allan, mae'n gyd yn edrych yn eitha hwnna. Yeah. A mae'n deud fatha, mae'n point at o ac yn gweithio, deud, come bonus time, I'm gonna shower you with so much love, you can start a third family. A mae'r boi arall yn gweithio nôl, two's fucking plenty. A mae rhywbeth amdan y ffordd mae'r lein... Factorion yn neud mor dda. A mae rhywbeth amdan y lein, two's fucking plenty na. Mae'n just yn hilarious. Dwi'n credu bod ti angen iwsio hwnna fel meme. Yeah. Just meme. Well, gret, two's fucking plenty. Anyway, hwnna Lower Decks yn cario ymlaen fod yn gret. Haid i ddweud, mae hefyd yn lot mwy tofn na sa ti'n disgo mewn lot o lefydd, a mae o'n really disynnu fi faint mor wirion a faint mor eiddfed mae'n gallu bod, a mae o'n really yn briliant. I feddwl na comedians a comedic actors sydd yno fo, maen nhw actually yn gallu gwerthu'r stwff trwm hefyd, sydd yn really, really da. Sy'n edrych tyledu, mae'r cinema newydd agor yn Ealing. Ar y lle oedd yr hen Empire Cinema arfer bod yn Ealing. So mae'n 15 blynedd in the works i agor y cinema. Mae'n bod yn andros o ben mawr i disgwyl. So pwy sydd i agor o? Picture House, so part o'r Cineworld Group. Okay. Chys a Cineworld bron i'r wal, a hynna dy leo pethau i pin, so neud pethau'n gymlaeth. Ond maen nhw finally di agor. A un o'r ffilms gyntaf dda nhw'n neud oedd un o'r hen Ealing comedies, cafodd i ffilmio just lawr y lôn, The Lady Killers. Oh, yeah. So nath nhw ail-sgrinio. Hefo Alec Guinness. Alec Guinness. Ag Heidi... And a very young Audrey Hepburn that appeared for about 3 frames. A hefyd Frankie Howard. Trustio ti sylwi hwnna, yes. A Frankie Howard hefyd.
Young Frankie Howard. Young Frankie Howard. Anyway, so, hwn yn ffilm o'r 50ad, oedd o'n 55, ac oedd o dal yn ffynnu, oedd o dal yn just yn wirion, ac oedd o just yn rhywsut mae dal yn gweithio. Sa ti'n disgwyl? Mae Shakespeare dal yn ffynnu fel 400 mlynedd wedyn, so ti'n neud yn gwrdd. Mae'n rhywbeth amdan, ti'n gweld oedd ansawdd yr actio gyn oedd Alec Guinness, mae oedd ffordd mae o'n just yn ymddwyn yn y golygfa, mae o'n tickled gan bob dim symud ymlaen, a gyn ti, a be nes i ddallan amdano oedd y remake ddari'r Coen Brothers neud. Efo Tom Hanks. Dwi'n weld yr un yna. Apparently dwi'n werth gweld, ond mae o'n lot yn efo fatha. Ond y Coen Brothers, o ti'n meddwl? Ond dwi'n di dallt be sy'n ffynnu amdano fo. Sy'n ffynnu amdano fo. So, eich yn yr un fath di Hail Caesar ddim yn ffynnu. Yeah. So, but a bit's funny. Would the twist so simple? Would the twist so simple? So, bits. Bits yn o'r funny. So, be sy'n ffynnu amdano hwn ydi, Mae'r gang yn hynod y competent. Mae plan nhw'n mynd off without a hitch. A'r unig pen dath o ddim disglwydd bod y hen ddynas yn daith. A maen nhw atho dyn nhw methu quite dod ei hun i wneud i byd yn erbyn y hen ddynas. A mae hi'n ennill allan y diwrnod. Lle yn yr un gen y Coen Brothers, maen nhw actually bach yn morons, a maen nhw'n mesio fyny ac yn neud pethau wrong, sydd yn so maen nhw'n kind of newid, maen nhw'n methu'r tôn. Anyway, so hwnna, nes i joio hwnna, so nes i hefyd cael byd i weld Philharmonia. Dwi'n licio hyn, so gyd ti Classic Bryn. So hyn yn diddorol, so oedd yn cael conductio gan Marin Alsop, a hyn dy peth diddorol, o'na cyhyddiadau bod Tar o'r ffilm Todd Field efo Cate Blanchett, oedd Tar wedi selio ar Marin Alsop. Hwna oedd y cyhyddiad oedd i cael neud. Dy ddim yn wir, ond partly dy ddim yn wir, ond mi o'n... Da chi di gwylio hwnna eto? Tar, do. Mae ar gael i fi wylio, ond dwi jyst oedd nisa... Dwi'n teimlo fel bod o'n mîm. Ydy. Mae'n mîm. Dwi'n mynd i ddod allan o'r ffilm ma'n drist yn diwedd. Ydwt. Ond... Stick with the lady. Oedd hi'n neud cyfres o fatha cerddoriaeth Americanaidd, fatha American so gyd ti Samuel Johnson symphonic poem, Barber Symphony No. 1, Fanfare for the Common Man, a Fanfare for the Uncommon Woman. A wedyn gyd ti bach o Bernstein a Gershwin's Rhapsody in Blue. Oh, nice. A rhywbeth nes i ddysgu ac o'n i wedi really gwybod hyn oedd mae Rhapsody in Blue di cael ei sgrifennu. So mae di cael ei sgrifennu, so mae'na bit lle mae'na piano solos. Ond mae hwnna di cael ei sgrifennu i jazz pianist neu jazz grŵp bach hefyd improvisio rhwng y bits. So beth gyn nhw oedd grŵp o'r enw The Marcus Roberts Trio yn performio efo'r orchestra. Ac oedd gyn ti, a oedd y boi man Marcus Roberts yn chwarae ar y piano ac oedd o'n anhygol. Oedd y gyn ti wedyn y double bass mawr man chwarae efo fo. A gyn ti hefyd fatha jazz drummer hefyd yn adio. Fucking whiplash da. Oedd o wirioneddol just yn adio vibes anhygol ar ben o fo. Oedd o'n gret i watch a hefyd eisiau cael mynd i weld Iolanthe yn yr ENO. What is Iolanthe? Gilbert and Sullivan operetta lle mae'r Fairy Kingdom yn mynd i ryfela yn erbyn the House of Lords.
Mason? What we all want. So basically, the House of Lords is away with the fairies. Dyna yw, ti'n modd, diweddglo gore democracy hyd y gwelwn ni fo. Dim bod y House of Lords yn democratic. Peth ydy, mae'n lot o... Lord o, ie. So dda'n nhw ysgrifennu fo, so bod o bosib i satirists mwy diweddar updateio fo. Ie. So, mae'n tamad... So, maen nhw fatha'n cymryd load o potshots ar yr Arts Council am bygwth funding Mae'n un pwynt lle mae'r Lord Chancellor yn deffro o ryw hunllef a mynd, I dreamt that an arts, a funding body wants to move the House of Lords to the industrial north. Ac y pob fydd yma. I see what you did there. Mae'n un parth lle mae'n un lord yn boi mawr efo gwallt mop o wallt blond. Mae'n un golygfa sy'n tu allan i drysa'r House of Lords, mae'r drysa di cau, so mae'r lord mae'n cerdded efo dynas ar ei fraich sydd yn gwisgo siwt pink efo gwallt blond yn dod i lawr i sgwydda hi a mae hi'n stopio tu allan i'r drysa, just taflu di hun ar y drysa di cau a gath o bangio dymandio sy'n cymryd y pes allan yn y dyn Doris ac oedd just o be oedd y ffynnu fi oedd yr interval oedd yn clod dynas dweud, I don't like that they're making so many jokes at Boris's expense so hynna di fod yn ffynnu nes i orffan Caitlin Moran hefyd. How to be a bloke? Mansplaining. Naci, it's What About Men. Alright, okay, cool. Be ti'n meddwl yn diwedd? Oedd ti'n dweud, is i diddorol ac hefyd yn fatha bach yn depressing ac bach yn... Oedd comio ni beth ti'n sôn am cynt am sort of y patriarchy a bach ia. Be ni'n pwyntio allan hefyd ydy bod o'n brifo dynion just gyn gymaint fath o beth a be oedd yn sôn amdan yr effaith o porn a just yr syniad ma o sut fatha toxicness ma yn really brifo dynion hefyd a bod angen y gallu i bod bach mwy agorad amdan siarad am emosiynau bach hefyd, a beth ddiddorol hefyd oedd i sôn amdan Jordan Peterson a Andrew Tate a beth i sôn amdan oedd y teimlad oedd gen i hi oedd dim bod hi'n flin am nhw neu bod hi'n fatha oedd mwy just tristwch am just wel beth i'n dweud ydy mae'r byd maen nhw'n disgrifio ac yn isio byw mewn just yn teimlo'n wag ac yn ddim does am byd yna iddyn nhw fatha mae'n dychmygu sefyllfa lle mae Andrew Tate yn fatha ni 70au Benny Hinn fel Benny Hinn mae'n rhyw dferch drian yn gorfod trio fatha just deud na ti di'r gorau dwi'n rhaid i cael fath o beth just basically disgwyl i'r boi marw fatha bach o Hugh Hefner just yn byw ond neith o fyth fod yn Hugh Hefner dyna di'r thing de yr wahaniaeth yr argraff o'n i'n gael mi oedd Hugh Hefner efo rhywfaint o barch teg at merchaid lle fo Andrew Tate dos na'n byd a dyna dweud dos a ddim joy mae'n monetaisio'r dos am joy yn ei fywyd dos a ddim byd do's a byd tyfnach dos a byd yna neith o ddim tyfu neith o ddim hwnna fydd i fywyd o wan am gweddill o amser a mae hynny just yn beth really a diolch o reidrwydd yn sylweddoli na dyna pe bydd o a faint o wag ac y problem o wedyn bod na bobl yn gryndo iddo fo sydd yn tynnu nhw mewn i'r byd na a bod o wedyn yn mynd bod nhw wedyn yn mynd i gael y sound cycle
So, Pyramid Scheme. Yeah. So, of this worst kind. Yeah. So, hwnna'n diddorol. So, hwnna'n worth cael... Hwnna'n uplifting beth, Bryn. Mae'n gyd yn, like, celf. Yeah. Mae'n fi neitha byr. A eto plug arall ar gyfer In Our Time. Efo... maen nhw wedi cyrraedd 1000 penod. That's right. Podcast efo 1000 penod. Mae mor agos i fi record ni. Os da chi'n meddwl bod ni'n wanky ac yn siarad lot o bethau gwirion, then da chi'n definitely really gryndo i Melvin Bragg bod yn cantankerous. Oh my god, mae di mynd yn waith. Mae mor flin. Mae'r bobl ma'n fel Oxford a Cambridge professors mewn stwff, a mae o just yn fel absolutely fel mydro nhw fel no, that's not what we're talking about now. Let's move on. A beth hefyd ydy ti'n clod yn diwedd mae o fatha alright, nhw'n mynd a banat. Vibes. O, mae'n gret. Vibes, definitely vibes. Hope fi gysgu bob tro. Hwna ydy fel sleep stories fi. So mae after party fi'n syml iawn, achos dwi ddim yn cael chance i watch pethau. Dwi'n mynd i roi heads up bod The Shining ar iPlayer, achos di Kubrick films ddim yn arfer bod ar free to air cranciwch y quality fyny, sticiwch o ar the 4K television a just os da chi ddim hyd yn oed yn licio fel yr horror aspect o'n a dio ddim mor horrific, just chilling dio. Mae'r production design, yr camera work, y perfformiadau, just it's vibes a carpets insane. Just please watchwch The Shining, watchwch yr holl Kubrick stuff. Dwi just yn dod ymlaen am Kubrick stuff. Mae Carina Longworth newydd orffen cyfres erotic 90s ar be oedd o You Must Remember This, sydd wedi newydd orffen hefo basically Kubrick oedd wedi trio wneud y ffilm gorau yn pob genre, ac oedd wedi trio wneud like, the erotic thriller gorau yn Eyes Wide Shut, a fel mae Iestyn yn amlwg yn gwybod, cos oedd wedi bod yn yr brilliant Q&A ma efo'r cynnyrchwyr. Oedd o just gath y ffilm i panio pan ddoth allan. Oedd bobl marchnata wedi trio gwerthu fo fel chi'n mynd i weld Tom Cruise a Nicole Kidman yn fuck you. Ond dim dyna be oedd o. Oedd o really wedi cael ei marchnata'n anghywir, ond dwi'n cofio tro cyntaf i weld o, a doedd o'n byd fatha be o'n i'n meddwl oedd o'n mynd i fod. Breuddwyd, creepy, spooky, amdan lle mae dy bidlan di'n gallu mynd â chdi. Ond sa'ch ti'n castio fath dwi'n meddwl Tom Cruise fysa'r boi sa'ch ti'n mynd amdan rhywbeth fel yna. I know, ond falle na dyna, a ti'n deall efo Kubrick, oedd o'n glyfar am stuff, achos oedd o'n castio yn erbyn public perception Tom Cruise hefyd. Achos yr whole point o'r cymeriad yn y ffilm ydi, mae isio mynd off efo'r models ma, mae isio mynd i'r orgy ma, ond diolch byth yn cael sex o neb yn y ffilm na, achos be i repressions i hunan ti'n gwybod beth mae'n y psycholeg yn spooky yn efo, so mae hwnna'n ffilm arall spooky, ond am ddim The Shining ar iPlayer. Wana dipyn o sale go lew di bod ar games ar y Switch, a dwi di prynu 2 grand total o 5 pint dwi di gwario yn nhw. Ond dwi di mynd mlaen fan hyn am Hades gymaint, bod Hades yn spectacular film. So mae 2 game gan Supergiant Games, sef yr un... So rhain oedd y 2 game oedd y run-ups, basically, i Hades. So ti'n gallu gweld y studio yn creu ac yn meistroli i crefft. So y 2 game ydi Bastion a Transistor. So ar hyn o bryd, dwi ddim ond wedi chwarae trwad rhywfaint ar Bastion. Dwi'n hanner ffordd trwy'r game yna pan dwi'n cael chance i chwarae hi. Ond oedd hwnna'n game oedd hwnna wedi costio ta 2 pint i fi, a Transistor wedi costio ta 2.50. A just lovely i gweld game studio, fel ti'n gwachod fel back catalogue ffilm, y cyfarwyddwyr y pethau. Oedd hwnna'n am bris mor rad, so dwi'n siŵr pryd mae'r sale arno, ond wastad, os ys gennych chi Nintendo Switch, wastad checiwch allan mae'r sales gret ar eShop ydy, mae'n gret. Ti dal yn chwarae ti rhywfaint, Bryn? Dim gymaint ag o'n i. Be dyn nhw'r sale website? Deco Deals. Deco Deals efo yn dangos chdi bob dim sydd werth i gael ar y funud.
Deco Deals yn gret o hwnna. Ac wrth gwrs, yr e-lyfr llyfr llafar hyd yn oed dwi'n gwrando arno ar hyn o bryd ydy How to Do Nothing gan Jenny Odell, sydd yn briliant. Dwi wedi siarad amdano fo trwy'r benod yma. Mae i gyd amdan disengageo o'r attention economy a sut wyt ti'n gwneud hynna heb completely rhoi fyny ar humanity a sut wyt ti dal yn gallu bod yn rhan o gymuned. Standing apart ydy lot o'i syniad hi o fel ti'n gallu bod yn rhan, ti'n gallu byw ti'n gallu byw yn, we live in a society guys, ti'n gallu byw yn y gymdeithas ond bod ti'n gallu obserfio hi hefyd, bod ti ddim yn goffod just mindlessly bod yn rhan o yr outrage. So, outrage economy di lot yn efo, clickbait a stwff mae gyd. Ti'n gallu rhoi barriers fyny trwy dy hun i sylwi yn hytrach na just ymateb. A mae'n lot o fo amdan rwy'n lyflu YouTuber Hannah Louise Poston a mae hi just mae'n neud lot o like beauty YouTubes a dillad or whatever ond oedd hi wedi deud like people keep asking me like how to be elegant like the best thing about elegance is like the number one thing you can do is non-reactivity ac oedd hi'n deud mae pobl yn meddwl bod ti'n elegant os wyt ti just yn fel cymryd amser a mae gen pawb hawl i gymryd amser cyn ymateb a mae hwnna'n rhywbeth dwi beth wedi practisio yn y mywyd cynt a mae'n really di bod o newid i fi so a ti'n goffo cadw mlaen i ddysgu dy hyn drosodd bod ti ddim yn goffod ymateb ti'n ddim yn goffod textio nôl yn syth ti'n ddim yn goffod e-bostio nôl syth ti'n ddim yn goffod ymateb unless bod ti ar podcast a fysa mae'n boring i bobl ti'n gallu cymryd amser i ffurfio ymateb ti'n gallu cymryd amser i deud, actually, dwi'n yn siŵr am hwnna, ddoi nôl at y chi. Neu, oedd hi'n deud rhywbeth mor syml fel, ti'n cwmpo rhywbeth ar y llawr, yn lle bod ti fel flustered, fel, oh god, mae hyn yn mor embarrassing, fi eisiau pigo fyny. But ti just yn, just cymryd amser, pigo fo fyny. Fel, mae dysgu di hynna ni wneud hynna yn anhygoel, so fel... So, un o'r pethau diddorol yn improv, oedd nhw'n deud ydy... Dos o fath bethau mistakes. So, os mae be bynnag sy'n digwydd, hwn oedd yn mynd i ddigwydd, neu mod i ddigwydd. Hwn oedd yn digwydd. A beth nhw'n dweud ydy, os ti'n ymateb ac yn mynd oedd yn flustered a balli, mae'r gynulleidfa'n pigo fyny ar yr signal bod rhywbeth di mynd o'i le, a wedyn maen nhw'n dechrau mynd yn poeni beth sy'n digwydd, a wedyn maen nhw'n meddwl fatha, oh shit, maen dechrau teimlo'n drist dros o ti'n neud, dechrau dechrau teimlo gas dros o ti oedd y beth. Neu be nhw'n dweud ydy, actually, beth ti'n neud ydy, cywirad moment bach, a wedyn just pigo fyny fatha, hwnna neu fatha, so work it in, a neud synwyr o fewn beth sydd wedi bod yn digwydd. So wedyn ma'n edrych fatha, oedd hynna wastad yn fod i ddigwydd. O'n i am torri'r gadar na. Dim damwain oedd hwnna part o'r stori. Ac a wedyn mae ti'n edrych fatha genius wedyn, achos ti wedi cael dy flustro gyda fo, ti just yn di gweithio hwnna fewn iddo fo, a ti'n edrych fatha genius wedyn, achos that was part of the plan. We planned it all. We scripted this all out weeks in advance. Yn wahanol iawn i'r haglediad sydd ddim yn cael ei sgriptio any weeks in advance. It's all a mistake. Mae gyd yn cael ei gymeriad. Ti'n iawn, Sioned. Hollol gywir. Be na ti'n deud, Iestyn? O'n i'n deud bod rhaid ni fynd yn ôl at y Deco Deals website ma oherwydd fydram coelio'r sales ymlaen. Beth sy'n Deco Deals? Cofio defnyddio'r cod BROMAS20. Mae'r sale ma'n mental. Mae'r games i fyny at 80% off. Nes i gael... Mae'r Sega Genesis Classics Collection, oedd i fod yn 30 quid wan yn 6 quid.
Mae gen ti'r Lego games i gyd, oedd yn 35 quid, 40 quid, rwan yn ffeifar. Ie, wastad yn gret. Mae gen ti'r Grim Fandango remastered, sydd os da chi'n... random stuff. Monster Hunter Rise sy'n big game, mae hwnna lawr i fel 14 quid. Goose Game lawr i 9... Bryn, mae Goose Game lawr i 9 pint. Just os ys ni'n neud fatha Clueless Gamers segment, well, fi a Sioned yn chwarae Untitled Goose Game yn Gaerdydd. Oedd ni'n fucking clueless go iawn. Grando. A chi'n completio fo? Na, ddo. Na, fy ni'n gweithio... Oedd Bryn yn mynd ar y tren. Oedd Bryn oedd ni'n gallu gael allan o'r lefel gynta. Oedd gooses ni'n ffain. Mae o mor ffynnu pam ti'n cyrraedd y diwedd a completio fo. Dim spoilers. Da ni actually wedi... Da ni actually wedi gorffen o, yn tu ni. Da, ie. Hei, yn Argos mae Demon Slayer lawr i 50... God, mae Deco Deals yn dda. Da ni wedi colli Sioned wan i Deco Deals. Sorry, Deco Deals, mae na broblem. Mae na broblem fawr ar Deco Deals. Mae Oli World lawr o 25. Oh my god. Boys, gynulleidfa, mae'n wir ddrwg yna. Ymddiheiriadau fel. Reit, diolch i chi am rando tan rwan. Dwi'n hynod falch o ddeud bod chi wedi cyrraedd diwedd y benod yma. Dwi'n awgrymu i chi, just cerwch chi watched Kubrick films, am fi'n deud bob mis, ia. Bryn, yes. Mae'n amser gwely wan. Dwi'n gallu gweld chi gyd, yndi. Mae Cinderella time fan hyn. Diolch i chi gyd, diolch i bawb sydd wedi cyfrannu, diolch i chi gyd am rando mor hyd y hyn. Mi wnawn ni weld chi mis nesaf. Fydd hi'n awio'r mis nesaf. Fydd hi'n penod y geiaf. Mis Tachwedd. Fydd hi dal... gael i efad mis nesa? Fydd hi dal yn ucian... Mulled what? Fydd hi dal yn ucian grad allan, a fydd hi dal yn y shorts and t-shirts. Ond be fydd rai mylio? Beth ydi mylio? Mulled lager. Be bych ti mylio, beth ti'n mynd i mylio? Mylio dros beth ti'n mynd i mylio. Love it. Am rwan, dwi'n mynd i ddeud, nos dath y ti est? Nos dath y ti Bryn. Nos da. Nos da Anwyl Wrandawyr. Mi welwn i chi mis nesaf. Diolch am rando. Dwi off i gwario gormod o bres o Deco Deals. Diolch, Iestyn. Hwyl am y tro. Ta-ra! Spooky. Alright.